e fro mu afon so ya de kwa na ekoso stem no mu anyina ya de na ekoso no say we de ma bra that why minim market want to go baby ale yakodo de music nyina asante sade me hu si yamen nya duro kra anka menum na mewu amba so ko school fe no ko JSS2 e kan na wo su ti mo hosa na bra ba ko bo twamo yampoma na o sister adwa wo so ba no modro so jare na sade si yamen no music nyina asante menum modro ti bra ni twam no se wo so hu ba bi adware ntu ba no modro amisia mo se menum modro me chiro baby fako ya be ale ni fire bi ano nipa ni be hu aka a chiro manto tumase me ko wukuada ya wada na papa no eye no manyina no hu baby ya ale no ya wada nko no fire papa yi se me wo baby me fire papa se ska no nipa ne di aba ana o so won fa mai ne bi o mutie no ankasa no so no makọ me kọ ho nso so no omu bia ni wo one ne yunu nyina ni ho aka one mankwa na wo na se ne menti ase papa ka sa dwada memra na memra me ka sa fidie so no de besi bia ba bi o ho bia no yenko wasem na chi ne yen san pharmacy ne wa bo no top fancy e bia 2 years ago and also yare ti 2022 and now yare na ma me sofu bayi oye ode ya onu ya menua mma menua ba wo menua ba nti ebusua mu na sori ne we hen ne friend say friend Joyce dey ne wudu ayi kan say kokofu dwunase a ho no kokofu dwunase na no sofu ba din ya dey o mo friend sofu ma me Joyce e wo kokofu dwunase sofu ma me Joyce na wa so nim say friend Joyce dey ni fiedi Joyce na na friend to kokrom won odi ma me sofu ma me no asoso nti omo mo tweye wo kokofu side wo kokofu dwunase side wo no shreye baby potia sofu ma me Joyce no wo na obi hu sa sofu ma me we yasem na ye ka yen ni wo nti wo fa we ni kyereye kwan no so sofu ma me Joyce wote wo pesa wo koni fi a wote wo fa pipe na no ho a kokofu dwunase pipe no dwunase pipe no mo bu ni kinkren no amangu kese bi si won mo fa ntam ho saa ba kwa kopie ne so okay wa kopie ne so ho wa ye na sorry ana wa ba apata no onya mo apata no na asa o mu ba no ho ofie counseling okay ho no mo ba okay o she koko ana o she fita onu de obekọ no o she fi atade na akụkọ no na o se fa akụkọ ne bra na mo nda ne duabo okay sofu no enti mo ye ne den na mo dane ne ma we ya kan say ye konsuo so ma me de snap kan ba cho hold on sofu ba ne de mo konsuo so woni hwan me kwa me nko na me ko enti me kwa okunu no na etwa akụkọ no okunu no so ye sofu ana okunu no nya sofu no okunu no na efiri kurom ho okunu na efiri kurom anti nka ma me nya proto no a sika no kodi no ho a wase chief se won ton na ye beba ho na mpesa mbisa se na okunu no so ye sofu na ye de na okunu no nya sofu na okunu no ye den okunu no ye so nya sofu sofu assistant eti mo ko ne kita akụkọ na na mpacho okunu no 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 kita akụkọ ayi mo de snap kan mpacho sofu ma me ni okunu no je snap ne akụkọ na mo de ko nsuo so e wo kokofu krom ho anopa na awia na anwumre ndi e me kwa anopa nti odu ko nsuo no so anopa nti mu duru ha na mpacho ma yeden eduru ho no mu a se kosua miensa na kosua nsia nti mu di kosua ko mo di akụkọ ko na mo de snap so ko na mo di akọ nsuo no so okay mpacho to aso e te ne ko no hwie snap no na o kanje wo nsuo Edeba Akoma 87.9 FM ya mama hanso mo amhwe yen ewo TV so na afi yakọ ntintan efidie no so Facebook TikTok na YouTube mo amhwe yen won ho nyina so ye chiamo eye Akoma mu Nsem dwumadie eye dwumadie a eba so adwoada ekopim efiade bia 12:30 ekopim se no miensa ebebo sa dwumadie we ne se ye ka bibia bi ewa ha de ye nya ne se
yebegu aware aha eno de yengu aha etu ye sofo ba na wasem ba yenwe wonam ne etwumoko kakra ne de aye ho oye be ma de awba de ane awe wonam saa ne ye no ye chia obi a na ye mamu akwaba e de ba akoma mu nsem dwumadie so enenso adom yen ye de enkomo ebrew enra mutie de ekọ so asofo a omoda ne duabo na nti hunhun mu no asofo omoda ne dua na nti enne ye gberu akonfo ne side ho ne ebisa om se na se de asofo no omo djumadwuma ye ana asofo bi obeda ne duabo bia na chese question mark bi etare no ho ana nti enne ye kofi ye be kofi so na yakwa akodi enkomo ewo ho ye behwie no na yesua de bebre efri enkomo a ende ye beboy nti se wunia bi emfa na fidie ento Akoma 87.9 na ko na ka che ne se enenso Aunty B one na bedwafo no maba onfa na fidie ntu onua TV aka che ne se onfa nto eni da ho fe onfa nto na onsua de ewo ye dwumadi a ye di no de bia ene ye production line me de tu dwantem ebia na wate Akoma mu nsem ye dwumadi a ye osi ye nam so me wa asem bio me besa me ne nkofo ye kana me de kra nya wo mu baby awo bia wo de frɛ ye number 0530507849 na oni ye producers no ending komo wo Dubai kra ye beto wo komo no ye beka emfa ho ni baby awo Akoma mu nsem de baby awo bia ye duru ho na frɛ ye numbers na oni ye producers no endi enkomo enne ye futu samwe aya na de bia wo show obi na wo de ho toto na wo compete obi we mi wie free Peggy was no nim say mi wie free no or say compete with yourself enti compete with your yesterday so ati ase enra na wo ti table kitwa bi so na wo ton ade enti wo ton ade no wo table no so sa challenge wo ho say me pese me free table no so na me ko eyi kiosk what ati ase ana table kitwa kra na wa table no kese na afi wo ko kiosk na ko contain ma fe bo ho ana wo na waje shopping so compete with yourself ema weni breed you be ye ma wa weni bre wo ho na kasa da bi enra na me wa ha ho na me wo ma wa ho ahye dodo what I say me ya je akonya tena fa akotena honom compete with yourself and improve upon yourself ema obi dia wo ye no ema weni bre gidi nti wonim say wan kasa wo compete wo ho no na wo frustro nti we be kasa the Peggy ye and I me compete with the person no but then you Peggy now compete with Peggy you are challenging yourself say e ha me ti when penisa so I say they say dwumadie say you bia see ya no ye say ye de ne enya ne sa internet say ye be sem ye de bibi so be keka ho so we are competing with ourselves Akoma mu nsem na ne compete with ye ho na ye grow na ye improve internet ye futu sem no compete with yourself ne develop your what ye ne be ko ye e dia ma ye ma good afternoon ene ye feedback e wo ho feedback no e de ne e di kan aka ye nua ba Linda mo boa ye aha eche bia na bi la be ra na me de sa feedback na ma nti de ye nka eno ansana na aboafo ni nyina ye tena se ye be ye calls ye be kwa akohwe be bia nkomo ni free ba ehu atendidi a ye be gine ade ni nyina executive producer na bila kantanka oje atendidi ni rough na ba Madam Faustina Darius no so yato bia ma no e wo ni office o kai production team members no status kojo sa akode bibia voice o video so bibia status ono so ye hudwuma gidigidi ye de mayen na Facebook for mo hye na de bia mo send comments so ye ntimi read me se da ko ye de do show ni nyina be ma mo ate munya ye ho abotre ye hyehye ba na TikTok and na YouTube wonom no e also Beluchi Rasta wo fe do 12 say dia oni adaje wo streaming room ho waje wa kenten so na yaw ebo ne chidom ansa na de o mic yen sound man check sound Emmanuel Kwame Vadi ono so e ka ho any production team ni technical phone nyina e na ye di programming e di bremo ye regular panel members enso eye Peggy o wa ha dada Peggy e wa ha e na reverence ya apply life ono so waje na konwa ono so e wa ha enche bia e ye queen
ena Papa J enso eba be kan yensa yen ena de bia ye de dwumadie no ede bremo me a magye akonwa na de bia wo hu me sameti akonwam na me di dwumadie no ho chia me no ye frɛ me Beatrice Biogabra edin a o de frɛ me ye me de na me tima yem de eye Aunty B o frɛ me a na me tima yem de Peggy Bokode aha o kan na me tima yem de na no wa chede bi kra na person me de chew said the last week with the chair. Last week me chair mo. Okay, nti week ya dom me a. Amen. And never chair last week there why. Aha. Amen. Yo, ene ho ye de. Erade dia chair. Erade dia chair. Yo, enra na ekoyie. O adomara kwa. Yo, enra ye senka ye yare so fuma me bi en aha na ye se ye nwe na edimoko kakra ye no ho. Ye edimoko ye no ho na program na ye akọ mo. Ye akọ mu. Na afa de yes there be huhum no ye nkọ huhum no aha ye de enim no de enim honam de ne ye ka honam de no moja mu de no ne eja ma huhum de ne de ma reverence ya apai mu reverence ya apai no na de aka so de ma nananom aha ye de eni na de bi honam de ne de ye de be ka na emom huhum ni moja mu de so fo apai ne nananom okay ni eja ma mo boko ye mpeka se bia yo iti ene sa nkomo ne yebetwa so won maame na nra oba ase na kodi era huhum no enne ye maame sofu maame Joyce a wo kukofu esa amana na nya hwa enne ni kunu na kasa waba sofu maame na adwuma ni ti ono antimi amba ba enne ni kunu ne ba sai ye so ware aye oba ni kunu ma ye one body nti enne ni kunu na ba enne nkomo ni nyina ono studio ni mu no obeka kire ye eho ena yebeko enti ye ba beko reverence ya apai life woni ebisa say na reverend boko de. How are you doing? Eish and the many abreu reverend what's up with this shower na meti habo ko sa no ene yeah o ya mejeje wo brofo papa jeje me ni yan kwade akra ye po bia mo abajeje ye. I'm very well, thank you. How are you too? I'm also well. How was your night? Everything is well. How was counseling today? Oh, everything is fantastic. Everything is or everything was? Everything is. So why you tremont? Anya is. Anya is. Tell you was. Was. That's right. So no. You see? Also, my German but I said, what is the road clear? Oh, the road is fantabrutal. The road is fantabrutal. Yeah, the nyamia sipa. It's a reverence here a pie life. What's it enka? What's a Peggy so enka? Enche biano Queen and so ebeba na Papa J so ababa be kan ye ho. Na yesi ye nua baba ko. Mo boy yen. E ma ye koye operation. Ni feedback e wo ho. Se videos na ye ready a. Ye pese ye ma mu hu enne baby a ye nua no. Na pomuden esi etie enti no yebekọ enrada Confanochi Teaching Hospital enna eyeye nuaba mo bua ye e ma yekoye no operation na bibi ebo no to no nyame adom Confanochi hwe no operation na wotwemu a no mo monitor na no mu hu se ye nuaba o na hye blue no o so wasesa na tade kra se o so na tade na ye mienu eno wasesa na tade o so na tade we kra da no ho kakra eti ye nuaba no nie aha na waya akona yesesa ne niam agu taxi ma o maame nsu nie ai na o papa na o mo be aya ye beyi ye nuaba yi na o ko papa na hye white and blue no o mani agya eti we die ne pese mu hu se ye nuaba no ne ho atotwa se so ne se keka ne chia sa de da ho bo ho a onji ndi Aunty me say eye no nwanwa o say to me pa me nie e na bibia ambo metui me si me dey first day me na me twa picture ai me kai say so na utwa e enti de na ye we na ye producer e dey photos ni bibia to ye platform so anu o da na chi so me say sister na da na chi ye we ne ye wotimi ada na chi so ojina ho nyina o doubt ye ntimi pa me nie na ade bia ambo machi e na okọ no oyi achi ana oyi working ona oyi working se kire ye he oyi achi bi o ba be achi bi o ba be ya kire wa Akoma mu Nsem ada no be to ba ba jare nye hwe e na wo okọ pa na mo no o mpa ya no asre nyame se de ya opapa ni agye wo hu
anka na ba ya fefefe se nka yare ni ohia nti o ma me su yasew o ma me su ni aseda nko a enti ye nuanom a mo boa ye e ma ye Linda operation musika ena ye de koye ye nua bay operation no ye da mase nyame enhira mo e ka de yaso bi papa yaso bi nanso de maya amaye no ne pese mu hu on se feedback ne de aya na ehu hia ne wo se de mo de breye no ye ntena so ye tu ho anamon enti se de Linda enra day konfa no chefo se ne ho ye obetimi akofie no aba review kakran review kakran enti ada ye be declare ne fit kra no obeba studio ha oni opapa eni o maame na maseda bia wo se efiri ono ankasa nanum na ode mamo no na ode amamo enti kakra ne epese mu hu se enrada Linda ya discharge no from Confanochi Teaching Hospital operation na okoye na okoye no enti ye da mu nyina se ne esinka yesen a ma hwe ade na ebo ne to no ye mama hwe se ne esitie any doctors ni ye surgery no de ye yi free mu eda scale so ye yi ni nyina de akyere mu any ennei se ne ye nuaba no ne ho aya odinam na ansa na no mama fa fufuo party no enhwim abra producers na working on sa videos no mama yefa eno enhwim emfa emamo yakacha mu se 10th of August that is na 11 days we hu na ye de fufuo party no ne ye de ebremo ebeba so eye memenda 10th August 2024 aboafo a omodi omo ho abedom yen eye midimafo herbal clinic Dr. Time da so grow fine herbal tonic makes you grow fine Mira palm nut paste Mira tomato paste and a Mira agushi mix Obibini Blackman Company Limited open su papa hodin wo mu a eno ane zet mineral water kopebi neto Mam delicacies omonso aye enkate ayanyama ede odi ye nkwan a enkeka na esofoma na apai yesro kono kopebito dedal seasoning powder taste day inside and a lazy tomato paste saying Ben jewelry ewo afokwanta ma wegudie enkasa emfa emma live long nutrition and diet clinic omo atonso ahinsan bo nsuom ho eho ena omowo traffic studios bibia ya printing bia no kohu traffic studios na omo printing emma Zoom Lion Ghana Limited enso boaye adum ventures omo wo edum ejaba jewelry shop wa ope curtains apapa blanket apapa yesro kopebi ewo adum ventures ena upper create and art fashion school omo wo atonsu s-line kopsiade pam ewo ho na opam atade na ehyobi a wa ma omo piafo ena Epsap Music and IT Services Ghana Tourism Authority ena Flora Tissue omo ena sponsor yen ya de Akoma fufu party no de ebro yesi se wo so wutie yen na opese obe sponsor yen na ekwan eda ho obese obre ye banche bodie ntos mokoje ne enam bia yebetimi de aye fufu party na yesrew akwanya ewo honom sada na ena ye di ye 5th anniversary ye twa cake mu ye bonnwom na ye sa enwum bia bi ye bebo bi ewo honom bra na ye nyina ye ndi fufuo enkwan bia bi enso ebewo enne pressure no so papa nti etwa no te so ati ase na emom yesi de ohia o de beba bia ne wasanka anase ayowa eno pe ena fabra ye nje oseku ye nje otimpoa ye nje ohwe mokokra ubetwi ye de ato nkwan na pempem nkuruma ne bibia no oba ubenya bi ewo honom bebia wuko bia sada no anopa no wotwe ne ahya ase ne ye bonnwom na ye sa ne edi nkomo na eduanefo no so ekeka omo sa ase se eduan no monye no mo de aba eho na ena omo ye eduane no na obisa se hwan mo kra na sada no omo be ye eduane edi ama yen kumase ya se oba na se wanko sa acha oba afo we ho na wanko didi a bebia beko akodidi bia no why you mistake Cobetis Kitchen or Kumasi Asqa Stadium oni Freeman Hotel Junction hwa ena ubehu Betty's Kitchen Stay Bright Chop Bar or Adrian Kwanta ewo de chemso ena Sisi Chop Bar ewo tano so omo na dinanam TV no so no so ati ase ena obafo wa enso ewo de chemso ena Confidence Eating Place omo so ewo dakodwom heya enti yesremo 10th of August 2024 year you me aka enna no baako du baako pe na ye de dwumadie no na ye de brem anti be me maame bi se aya wo kan sa wonte
like oka guest na bosumi aye besimi ye osan me aya twidi na aya na me osana bosumi ye berumi ne dadu kita wonsa bosumi de na ye duonu nkunu nti aka na ye biasa ene ye 30th wo besa bosumi be okay ene ye duasa na ne duasa nti aka ba ko pe na bosumi we yasa na ye fense kita wonsa bosumi ne ye di akogu okay ni ye ko osana August osana ne dadu anopa no wotwe pepe ni ye be hye dwumadi na sintu ma me no wate ase eye Kumasi aspire ya na ye no wo de odura wo so pe Akoma FM ye wo shopping mall ho wotu wani a Akoma Municipal Assembly omo grounds ho nyina na mpanyimfo de ama yen a ye be kwakwa ye dwumadie no wo ho ye to safra obi bia samombra emeka ye ho na ye mbedi fufuo na ye ncha ye 5th anniversary cake mu Akoma FM de Asanteman Ghana man maya ama ye no ye ni so na ye ne mu nyina ye ndi ye fufuo no menim se Linda videos na aye ready a na ye hwɛ se ne na Linda ositie na ye betre mo ho emmoa na mo boa ye na okọ hospital na okọ ye operation no so the doctors no eyi free ho oyi free ho wie ye no enra dai na ye discharge no nti sa ye ready dia mo ma ye hwe kakra na etiefuo ene ya hwefo no yo yesi ni no enye so ati ase nti aya na yesi eye gory nti head of digital Beluchi ote ho ode nyama tare ani kakra na enche bia ye be mama husania esi eti eye Akoma mu Nsem dwumadie eba so ewo Akoma FM 87.9 na wo hwe yen so ewo Onua TV so Onua emfa ne fidie ne ento ho a yesre ka kye na onfa nto ho na enkoma a ye boi ono so enne ombebo bia bi sase na asofo kra no omoda ne duabo ana yenim ye nyini ye be nyina ne yenim senka asofo ewo omodi omoye na ye nananom akonfo ne akonfoma no enso ewo de omoye duabo de anka ye kọ konfo ho na asofo ma no so ana asofo mema no so bi dane duabo ana etienne ye be kọ kofi meka kofi asamu nimu no ye be kọ no ho no na kwaku bonsam na ye ne no edi nkomo no wa kire ye anyem bia so okosofo bo no ka cho se kotokosia snap koto webra na menko dane dua wo nsuo so a eye ne kwan so a san komo no enende ye bebo ye bewie no na wesua ade bebre edi efri mu na ansa na no ma yenkoi na Orphans of a Nation ya ka chem se batali novela dia ye de baaye ne no ani Media General TV3 ye ne de baaye enene nkofo bia besom enso omusom mansom still title ne de ye dia ena ye nuanum Onua TV4 enso ede baako abebom eye worries ubehu de bia na efiatago ne nuaba na omte no omudi hu enkomo enei enche bia na worries no ebesa ana ebekọ na wieye no ye de foforo ebrem Orphans of a Nation eno ena ye ba bayi worries ni si ya ye manfa ho kra na esan abaso ewo Onua TV na obisa se na Orphans of a Nation de se de ma ye kosu akodi areho adesua wo ewo mu no enyankaba oba ne nua bema na omo maame ne papa ewuo na eskani fie na bema na yare na sikani bi enso wo krom ho na oba ne se ene mekwa ware sikani na oma miska me di bia hwe me nua bema na yare eni owuo so na minti bema efrim na oba yi da what na ware yase ana se ojai arehosem adesua wom Orphans of a Nation eno na enche bia Onua TV4 e de prantie yi worries ni wi a yesrewe ka se o kwahwehwe station fufuro die bia debi twai na hwe Orphans of a Nation no yese Linda videos no are ready enti ye hwe se ne na Linda esiti oba ha fufuro ba ebosome miensa no wei na efu aye nuaba no se bi o no to ase eno na ehye ho kakraka edini nyabe afimienu mfiemienu efie miensam mu a na ade na family nda to ho se kwan be na ofa so tena ase kwan be na ofa so eja ne nan na che se nsem bebre na wo chinie no se ade we die medbeba Akoma FM eni Onua TV wan fa nko ba bia so se Akoma mu Nsem dwumadie so na ode baaye madarom ma yetiefu adofo a yesufra mu a moji yeso na mfa yeni ase ne suo na modombo a ye ka se mombo a ye ni empeska ni enkoye ni nuaba operation 3 months na enya ska wie na doctors won say doctor so de o mu fiti prekope enka se ekoye operation labs ahodo obeye labs ne scan so ye de se etwam nson kra
was say say ne sugar ne blood pressure no level ne fa ne moje wo ne mu ne fa ensem bebre e na nyame ya adum 2 weeks ago e na call admission no na no so monitor na until last week e na oye operation no ye mamu hu ye operation wie ya oda ho eno so enyama ye yi free we de na ebo ho kekese yo na hu na de two scales so no ewrade nyankopon enya asem kuma ene da so no we che baby info aye we no baby info aye we no nti ade na ebo no to no ene ye yiwie ye na ye de two scale mu no aha 5.5 pounds hey na efu sister Linda na chi sa no wode nam ene fu na chi nyame adom na doctor si etimi ya de yina efi ho ye ebi nie once we ya blend no kra no na che se ehu ankasa nti ye de asede ni kabia ma doctors na wo konfa no chi amohwe ya ye nua bay surgery no ye wie ya ye pimpam ye no ebi ensu enie ade na ankasa nie na enso se na amunnim no ye ntimi nyi no se bio moja no enfa nkyerem nti ye dum ne kakra se be ya mubehu se na na esi eti nti ade no eni ena eda ho ne da polybag mu a ye wie ya na doctors no ebekwa akohye na na se de omde be ye no omde be ye nti we ye wie na ye pam na chi no eno no ne to no enso ena ye show ede akyerem no eno nso eno no ai ne to no nso enie ye wie a ya pam aha on se won doctors nage na ho mo gloves na hyehyɛ wo mu ya na omo ye ho adwuma no aha mo procedure ye nua ba no ofa mo enye operation ketwa na Linda ofa mu no esni nyina ye tiefo ene yahwefo bo mo bo aye mu sika na ama ene nyame tumi a ode tie operation e bia scan de bae na so nanka nyame ndi akira ke bi kra nka wo mma enso nyame adom a odom ye de mpaebo ye so ye de mpaebo tie akira operation ye successful enti weni oyi procedures ni bi na ye yi e de akyerem no eye Linda a mo bo aye no sei na ne situation no operation nyina na ye yi ni nyina e de akyerem doctors miensa na ejina ne ho na omo de 4 hours na ye no operation no 4 hours operation there doctors beka say a major surgery na to before and after na da ho de ne chi no na eti na say de ne chi no so aye megidi say ndru sekro ni bewu no ho no nyina be ye fe you cry you ai well are you operation that the only say yes say ya na oyem hyehye so be ye kakra no unhu cry say ye twaw we so koye wo kesiem intimi ni say specialist na gina no ho intimi bia e be ye sene wo say esiye na afa ye nhwe ye discharge ni wie ye no na enra wo yi achia e kire ye no ai enra ye yi no e no wo ko no na wo yi achia kire ye inti ye dam ase Linda nyame adom ye ne se obi wo ye surgery wie kra post operation eyi complications a obenya no eno nko acha ekure enso edie na wotwemu a pepepe ni doctors ne say o papa nie neni age o ye fit inti ya discharge no maame enso nie enro se akomafo ye dam ase o nuafo ye dam ase o na o mase da ne de o mo abeba we de o se mamo de bia de adru bia ye pese mu hu nti enra ya discharge no papa ne kita ne ba ne niama no na omu di ekira omu Linda so yi achia e de kire se why free na first no ntimi nanti say na bibi say boto 5.5 pounds boto a ubetimi ananti yi achia se ene de oyi achia na okodina tax no kra na eye mesre ha no sesa ne niama wo word ho okodina tax no kra na eye mesre no ne sabon ne to ni say so person hwe say eh na de da ho bo ho no da ho bo ho no ma na nti on ne sabon ne to no say there bi ade na free ho no say ne me fa nche ha na makwa akotena ase so ati ase aha oh on ne say bo ho ahwesa ade no bo ho hey o mo pa ya se nyankopɔ so ma yare bɔne mbo na yare bɔne gba so o ma wadofo a ebe boa osika obetimi etreat wo ho nyame enhira mo amobo ayen enyina nyame onhira mo na wonu se mu nhira ne de ebe feeling da na nkasa enum o papa ene o maame ada o mehwe mu fita o be ba ha no na o mode abrew queen boko de be wo se weni age saa o feeling da case ya chese na ye mareho na ye wareho
aba kama sina se ebegina boso you e ba cho ho ye de nyankopon ye de nyame ase nti ene ye nua no akọ na ene ye si ye be bonkomo enra de o si ni pi se asofo man no bebre na kakra hye ho na se enra ye ma me ewie no san ko ho osan ko ni nua Joyce ma sofo ma me Joyce o e ho nkomo e che ekurei ena yesi ye bi sase na anyem bia asofo omoda ni dua na sanka bi se dua bode nsuo su dua bo ne sa ne ama ne de aka yenim se ye nananom akonfo no ena yesa na asofo nso omoda ni dua bo ana ntenne ye be ko kofi o nana kofi na ya kofi nso ho na ne ye kwa akodi ye ko na me amati se sofo ba ni kunu na ba wote ho obewra ha oye star we be den ya papa wa frosoro ha no kwa de you go come wa frosoro ha no kwa de wetimi afa ka ye free kokofu o abedru he soro ha na want na form ha na wa fro betina me nche he ya de TV no wa so radio no wa so minim sama me Joyce so o hwe yen because anope ye ne no e kasa ye ono so asen a kire ensemu pi na chese ensem no ye hu na ni keke na inside the world go no emuedu pa enti menim se papa abai omo so de kakra o betimi aka no o mbeka a kire ye enti eye akoma mu nsem dwumadie me say sa program we ye ka bibia bi wo so age aware pe na ye ngu no na enche bia na na bilaba ba betena se ya ka chem se dwumadie we hu ye hihye ne foforo ya say we are competing with ourselves ye ni obia en compete ye nka say we etiesu ye bi dabi ya na ye improve upon ourselves and the program enti ye die biom ene ye de ba beka akoma mu nsem dwumadie hu na ye sua de wo mu no na ye sua ne yie so ati ase say ye the easy Friday aba ene de fiada bia ye se ye bon komo bia bi ya ware sam efi sam chese apomudin mu nsem bibia bi easy Friday and ye go ni easy kra eno ye easy Friday na say ye die biom ena production team yetna ase no ya hwehwe se ye de bremu na aye ready a me be ko no ho chief executive producer na mabisa ne se ede biom ena yetna ase ye pese ye de bre yetiefo ene ya hwefo na me ti wo kitwa bi ne so say asase na asase kra nti asase yeto na bila yeta asase na bila yeta asase Aunty B yes na bila nia okope asase afri na nanam ho de obeka so okotoe na nana odi asase ma beka se otu nsa nti yenta asase yento asase eni ye den so hwem pa asase akwese frequency ya yusu yento ye rent enti omo mata asase free titititi ya de bia na mata asase no on ta asase enu nti na se oto asase na wa anya so adwuma mfie bi achi a na natimigi na ade ade many powerful okay na anyem bia omo ye hwesoma me no so obi hwesoma wa edi mfie sen a na nipa kro na hwesoma ma na fie no abaye ne dia unimu ana bibisa wa wo hwe bi onya ene wa wo tie unimu ana na bila no ntini esi ye beye dey no yo Aunty B me da se senya ye nim ye man we mu nsase ho nsem senya esiti na nsen mu de chese ya sene da asosore pa behu na nkofo ma koda asase so ewen ma de achi binim so hon mo so ma chi a na djuma o ya nso ko wen obi asase ama no say land guard for mo e wa betre mo e wa tuo mo e wa sekan ne ko wen asase enti amasase ho asema ko e bebre hemfo no so binom to asase mani pa mienu miensa ne nan ni nyina no age obi asika ukọ no dia ne ha adwene se wo abekọ bia no anso na baje sika no ama o site plan no de age sika oji wi os meye paper ama wo nti wo se nipa be se nan nim no bia ni paper so na sika kodi na ho nti oji site plan cross as nya odia dabi ye ne ye wadi sua pa nti kwanya na nanom bi fa so tons asema ebinom obu anso na nya na nanse obi kro no na to free ohini bi ho na ada ho ansie bi achi no na je se so oton oboton am obi ebi oton na ebedi be bosumi mienu bosumi ensa na bo abam no asan ko twa me nipa ofro nempo de ya no so atwa awie ne ka de fa nipa no sika odi kan age ne ma no na no so asan ko kakam
na yefi atwetwe no yedim se nam so ma hemfo pii sabre yam no kasa no omu enkonwa ahwere wo mu enti nyame adom Akoma FM de Awurade adom yen se bre bia ye bokwan na ebinom aba befa so enso de adwojojo wo ho enti dwumadie ye mfansi wo se eye kwan kroso ne nam ya tretre ataba mu ye fa ha ye bo mo bia nso so anya ye ni hawo anopomasi bre enti nyame adom se ye yesu se wukuada bia behwe nsase ho nsem na yaka said ya easy Friday yedi ya brabo mu nkomo efie nkomo awari mu nkomo ne sane ma de asumdwe ne je beba no ukuada bia nso yesu se ebehwe asase ho nsem de ohini bi sisi no de obo nso ono ankasa ne sisi ne nua bi asase ho wonim so bi ho no mo ono ankasa ne nua jisika ne si fie mame osi wia na fie na kwakwa ono ane de obekọ ne nkrata lo dindi na ye oh bra ya asase bi ha no mo ye kama pa so odi enka ho beso di enka me toto ho ma oh ene anya hwe asase de se oto aye japade jiskala to ma asase sei umra no na eni din no de aye nkrata wow wo ya ho hwe nyi ni nyina na ye bedi ho enkomo enti ukuada bia no ya asase sem ti so wo ha bi ye asase ho hawo a se ye efie ye asase ni mienu ne ye ka bomu na ye di ho enkomo to de ba oba be se joda brada ni ehu se ne yati ehu ne so na ne wuku ada so no yati edi hu nkom na afia tu hu anamo na mejidi se nkoye se obi di na seme banko a eya mo be frem ye be frem panyimfo ahemfo be ba so bi lawyer fo be ba so bi ana said wo de aha okay ka asase a on se wo hwe ye mra ni mu no a asase no ani ne ye ohene dia ase ne ya aban dia eni ni say no eyo hene dia nti de wa asase asene de ya ba nti ne si gold hu gold ofi ase kra na kofre minerals commission ne no mo ma me fa nya odia na anti bidia na eya ni ka omo ne se ohene asa ya ban pa asase eni no ba bi dia ya bibia eya mpuntudwuma osire free ohene ho okay asase pio hon ma hemfo na dia ma aban so mfa nya bibia be bo man no ebi asase betimi ada ho a fie bi achi behuna yase nkofo twitwa obekom no yase aban asase nti aban nkofo ne twitwa ni nyina so bedom suko ne ahwe emramu ni ama mremu etimi ba sama ne ye ya na ni nyina na yenkomo aya esi eni so a ye beto ye boase ne diri makoma enti se wo to asase a wo hwe nipa ye so to asase free ne ho kwa be na so fa so ye hwehwemu e wa asase no asase ne kura na ho dwo ni sa ne mani nyina no ye bedi ho enkomo yo enye etiefo ne ahwefo wo de de aba be ka ho chese esaso mo sama ya na eba fie ha no se ye ka se ni nyina e fro hwe ha no ma wo hu ye ntimi nka enti yetna ase ade ehu said no aba asase sama enyama bi e touchma yenim nyama bebre e wo asase ensem ho enti we land issues on Wednesdays all about lands, all about ensase sem we ye the lawyer for ni bebem no abekire wo kota asase ase ye se ye ne kra matene foforo ye se ye nta asase ye tunsa so ati ase na e da ya no na matasa ye besua de se maka mesi akoma mu nsem dwumadie ne ye afternoon palm nut soup palm nut soup bibia bi wo se ye de asase so abehjem ati ase enti ka kire wo nia bi wo asase ho nsem afa na wo si so kra pa asase bi ene sa nia mana wo hwa ye da na emom kwoda de wan hwa ye de a na wa ha ho unya asase ho nsem na chese wa na wan hwa ye na wansua de e na wa ha ho ti me ka se ye me wasase ho nsem bi wo ho masase nsem bi obi ya je fimi nsa o me show friend number 0530 507 849 0530 507 849 na ka che your producers ne say o wasase ho how bi o wasase ho adesua bi kura na bibia kowani da na wasua de free sa asase ne ensem num so ate ase na oni ye be share wo experience na obi nso esua de edi efri mu enti ye number ni biom 0530 507 849 and one a production line apart from ena mikunu sisi me ena me yiri asisi me no o wasase ho nsem a we special ene ye de brom ti e kina wukwada ye kokonongo
case bi abin wokonongo gidi asase ho nsem aha eho ene ye de ne e hya ase enti yesrem a wasase ho nsem de eno ani akoma mu nsem emfa nko be bia obuni mu bia de ma ye ya na ye beboa mo eye akoma mu nsem enche bia ye papa na waba no ana se si ye beko kofi ho whichever one is ready no ye beko ho na ansa na ye beko ho no mesrem ya boafo mo boa ye na de bia ye de dwumedie ebremo 3p garlic mixture 3p garlic mixture garlic ya ye di ya na omo chinchim edi egutu mu a omo eton yesrew eboa boost immune system no edi maw eti o blood pressure no so edi maw oba ubu nsa na wo ya mu emayi a kopɛ 3p garlic mixture na enom wa ye kese abroso stroke tete wo asthma tete wa brabo wo bre ansa na wadwonso a ni nyina no kopɛ 3p garlic mixture ni bi na enom ewo pharmacy ahodo atwa ye ho ahie nyina akwa obenya bi chemical shop na herbal shops nyina obenya bi ato okọ Dani herbal Misty herbal Colinac herbal na Apidanka na Angelisa obenya bi ato Frepiwak natural ewo 0248 928824 na 0201 000021 yesra kai na hu say 3p garlic mixture ewo to a ebom nti ukọ na wo to na set one emo a na obi edi fake na ede ema ye call grow fine herbal tonic ho wo sori anopa na unsa ye titriti onan aye titriti wuntimi ennampo wo be sori anopa na wa ye hojo wa bra kope grow fine herbal tonic na ennom grow fine herbal tonic ibe bia wo pe bibia wo benya bi ato pharmacy any herbal shops ahodo nyina nso wo benya bi anom ato ewo ho ko Misty herbal Colinac herbal Apidank pure leaf na Fredimens herbal na kope bi eto na efre womo enso ewo 0244 596532 0244 596532 open komo bi eni mpanyimfo a mo ye dre enso aboa obehu omo office ewo digital herbal clinic ewo Kumasi Amokom omo ne Amokom runabout no na ewo omo Bank of Africa kwa pepepe na obehu digital herbal clinic ewo Kumasi Amokom runabout omo Bank of Africa na yeko Agbozo herbal clinic Agbozo herbal clinic honso ayaresa bia omode ya hahaman ya na omode treat ye na ansa na obekọ ho na ombema wedro kra nom no mo mfidi a ebehwe onipadua ni mu na omahu ehawa ekoso ewo onipadua ni mu na omapɛ ho edro ede amaw omo hwe yare bi ti say typhoid fever jonso mo ehaw nyina ubenya bi ewo mu na ubenya bi ewo omunro ni bi anom STIs enemu enyarewa usisi ya oya ni nyina mu eno nso ukọ ho no ma Agbozo herbal clinic ombe treat ede amaw obema no engina so yie premature ejaculation se sia na weje mu a ni nyina akọ Agbozo herbal clinic na omu entu ase emfamaw Kumasi omu Kumasi de chem so omu ben old insurance junction hwa eho a na omu wo frɛ omu number 0553 417752 0533 417752 na afei so enkran so omo wo Kwashiman fra omo ewo 0241 750282 Agbozo herbal clinic na omo ni wo endi enkomo na afei ye ko Poza Travel and Tour Company Limited ene akwantu ye bu nkofo pa omo ayeje omo passport ayemfa ma wo mo omo ayeje omo sika ayemfo omo entu kwan enye Poza Travel and Tour Company Limited yesra wo pese utu kwan wonye skampo na wo hu bebi a usika no ebetimi de wakwa fre Poza Travel and Tour Company Limited omo ye domestic and international ticketing ho adwuma nyina wo fre wo ma ombeye ede amaw utu kwan bebi a wo bekwa akoda aya wo adwendwen a fasa adwendwen no fakoma Poza Travel and Tour Company Limited na omo enye ho adwuma nyina emfamaw omo wo first floor Amenase house omo ben Matthias Junction ewo Swami magazine ewo Kumasi heya ananso se KJT first floor Babes Shopping Center ewo Morocco Adeshiman fe omo ewo 020 521 5495 020 521 5495 ana 050 425 63
60 eye Posa Travel and Tour Company Limited na oni omu NDM komo ye kwa Charistic Ventures Zahara Herbal Products eye enupapa ye bibi dro ya na omo nso omo timutintimai pa na omutu onyare wanyina ase ede maw eye honam yaw general body pains awaye mre oni pedua ne enkoyie emfa mawa kope Zahara Herbal Products bi eto bebi abeko bia herbal shop chemical shop okwa ubenye bi ede ato ubenye bi ato ewo ho na wasa wo yare wo pedododo etu nso dia na wafre 0246 348334 and I say 0248 569335 a Charistic Ventures Zahara Herbal Products unye bi enoma ohun ebeto na yakọ dedel spices yes see natural spices ya ena omaye ena omo eton ena yes emre ni ho ena yakotwitwi garlic ni yi akakadro ho ne sa nyama ni nyina ena dedel spices omaye ede amaye ne a ye de eye yenuane okọ edwaso a ubenye bi wo se wo pe all purpose dedel spices upe stew dedel spices jollof dedel spices curry nutmeg powder dedel spices omaye eso obi abotom omo wanketwa de wasase enketuom de wa adantamu de omo kese extra large mo amoye dodo aduane no omaye ni nyina bi se be ya okodwa so a de oho beso no na wato eye dedel spices or say made with natural spices and a taste day inside fra omo na tododo e wo 0531 105 545 0531 105 545 na kope bi eto na upo bi nso na wesiesie ho waye o makeup ede amawa enko ba bia se Sandy's Beauty Parlor Sandra ebesiesie ho o pese oye rig ma won so a obeye rig ede amawa on fixing so a Sandra ebe fixe ede amawa Sandra ewo Kumasi Askwa ono ane siesie ye ho a ye de eba show yi so ede ma o Kumasi Askwa he ya oni social hotel no na edi enhwani mu for Sandra ewo 0242 747637 na Sandra ensiesie ho na onfa nko baabi a wuko bia ye commercial break ye ba ye de enkomo no yo ene ye be kwa ahoma no so na ye ne Nana Kwaku Bonsam edi nkomo Nana wadaroma mi chia we wie yo ya ana Nana mpacho ho ye de nyankompon ba sapula do nadaroma yo ni mukse kubo yede nyame ase yo Nana yendi nkomo kakra anyambia asofo bia osi oye sofo se sofo ba se sofo be ma otimi dani edua ya ni kroni enye le moduna eni pa bibia se problem se iwo a o mo tu adwa a ye die cancer diabetes HIV one to form some na from asofo if it the bushing bi chi no bia na kwa what me sofo say what they anointing we above twem Yesu ni obi edi awo is the edi Yesu dey try di antonso ne mana ati kofi na ati no nya mo kama na ati patapa na ati pa before na ati tigare na ati no ade na amfa no kokonfo na onfo nso nya pa no mani ko dwale nso di no ne no enfri sebi na ati nsem na so fu bia joy no kukapu eni sika o pa di waso na dani bia na ni pene edi so fu bia wo je to wo dem de do na eku nipa wo mo na ma nipa konfa no ti fo breni na pa le ma efu se sebi ya sa busu chi obi a ana obi busu ma chi obi a enye so fu na ni bia so fu na ni bia ano ti we etimi me dem ma Bible gua se bi dia ka me chemo Bible gua as the Bible the name of Jesus ko fi nyan ko ba bia wa ja te eti ye ni ma bi dia black ni Africa si agene so fu me dani bia no ni di oye eni oduma ni se Bible no kwa ni pa so bi obekọ ya be eni oduma se ko fa wa iribu bi purpose na tubu Yesu di na ni pa ni ko ko o pa bi fu la tu no mo nka o ma asofo agbe na omu bia omu ni no mo gu o mo nka ma me wa yi su be ma what ya say it is so for the bia no is the aim of garmishing
They didn't get a crowd of me, they were tricky. I'm not too many to me than India. I want Dino, Fraito, Matole, Yeti, Yeti, ah, be a 2 million room. And you can't corner, Mamma, Mania, your money could be further from your public and to conference room, country, you have a fact of more. I said, if you are, any time to we talk about any January. And when you pass the one or the one to be a camera. The way we are soft to attend the name of Jesus, many can know. Money, so for the be a nanny, and Kumita. Nana, coffee, Wadarumo. Okay, I say, I suffer no, a binom, or the oil, no, Monsieur Mode Danny Diabo. Name mom, Sammy, my course off beho. No, say, BB Yami, and I'm Yama so be a bomidia. Name mom, or Simen Kofa Kosiambra. Men Kofa snap mbra. Men Kofa akoko embra. Na yen kojida ensuo so. Na yen twa wonsuo no so a. Wei eyemodwuma na say ya sofo na dwuma. Na that sofo no no e konfo. E brene sofo ka je se konfo. Konfo. Eh, na je so wa ite mini azuka no. Azuka power no. Yes sir. Tell prebiasa. Uye sofo a wuji say your Bible have power. There is no need for you to say, but say, what do you talk with Jesus? And so, come so. Yes, you come here in so to a kata. Yes, you come about from a bosom to a kata. Okay. Yes, I've made the franchise to be the people. I said, Mama, so power, my particular costo, or Mama says, soon be a Muko Dali, or my said the same good letter, or my say, and high winds, or me so much in Africa, so good person. And I think it's what. It was now. I'm a talking to I said, oh, cut the same thing over that. If you have your partner, you have and everything the exam and the so. So, the job, but you are not for my way of good for you, what I am going. I was a good soon. Yes, probably. I have to plan. You telling Yana, I'm on Friday. Now, on my fat. Now, only the good feed in our way. A giant pine out, the young pine away. What is it? It's in so for you. What the Indian so for bed, the Indian be a word, so for what you could sell us on the staff and Trauma. And you could sell who you could see. And to say, Obit, yes, say, Nana, coffee, now or say, or your soffle, Saba, my Saba. Na, Obia Bomidia. Nama Kolo, no, Simi for Sanyama way na embra. Na yon conscious soon called Danny Diabona. Na Wadaroma, Obesa sa ni pakronse or your day. Only answer. Ish. And the here make pull your suffer. I don't know by the name of Jesus many for Honton. Okay. What you could say day? You were here, Mammy, you were so pretty one ma. Woman in the name of Sweetie. Okay. Any time it be. I was giving a man more the point up about the not what frame me cry here. Look like the plan, not the quiet time. Now we'll be on your property in the name of Jesus, and I hear to say, and I hear again, whatever. I don't know in the name of Jesus, and so the trouble is many people. Okay. Okay. Which is Jesus about Robert Paul and the artist that Jesus Christ of Nazareth in 1977. And they picture about sorry them. And he said, I remember Papa do cheat your cat so then every year no crime disappointing. And you only see the face and not power. Jesus picture if you need at the other. Okay. Now, no, because I said, in the name of Jesus, in the name of Jesus, you die. Okay. Yes. I want to focus on comfort any piano. If you go on a Muslim and no problem, one will be one man, and then I want to. And if you are going to go, okay. If they send a contract, sorry them, and they are going to Madania, because no. Oh, Mamma, me see, if you come and brave, what sorry them, I said, you will a property woman will suffer if you need a mass of Roman kind of credit. You make your friend say, and I'm here before, and you're both dear, soon, dear, one dear, my trouble is in if you're my daddy, you know, I come here, and you remember the ball, he's a smart, and you're for your mamma, you call big two, you cut one answer. Mammy, but you're many nights and go to the TV soon where to Sukodo. You can get a friend here. Of them go ready to be a maker. Oh, Cassa, I won't say, because and you remember, Mammy, he ain't no man. So I get so soft, it makes me say, we just saw them, now I just snap. And if I just a chance for a man could finish a first group of what transfer them of preference.
Azuka is snappy. Also, he believes in Azuka power. Okay. It was the Azuka so for Kokun a year, okay. Or go on soon, so the year, what a snap in the sector. We don't use that snap for Jesus. We use that snap for Azuka power. Okay. Man, what I say? Nana Matias, pa. Matias, Nana, Pacha Wadaromo. Say, Obi say, ya money be say a born a conya so G, yes, a wine, now one who said, Yama be in nam the redeem, who said, be ye nitini musana. And no son so ba, Nana mo say, I would meet two sabe ye, Nana Mokramu Jidi say be ye be crow. Be ye oh, okay. It's simple. Mamma, yes, simple. Okay. If you have a person, support people continue to we are pretty cool show. Now, you have a friend say, before that form, let them out for some Tijanum, let their account, let their banner, say you do jolly. Ah, you know, and no sunny, and Chanko. Not me, and then you may need charcoal. You charcoal, Eddie Musumano. What you say? And yet, a human charcoal. No. You're too big in Chanko. Yes, very depending by the city, where the charcoal to Kosia, the Tank. Okay. You go check and see. Okay. Eddie Musumano. So, what we are our plan, what we know, and I did not boss not born home buying. Ah, so what you say? You are no power. Okay. And you go on, man. What to be what jolly done crazy, you know, and who has to travel could be. You be a number, Pacho. Okay. Nana me Pacho, may sign beside you. Yes, and I shuffle the brain, Mohan or Moba. It will be one of the sinner will show who can cry, yeah, near Besio. Mammy, my face is so full, you soon Ghana, so few things will be soon to the edge. And I'm now, I'm money to cheat. Let's say a software was over down so 50 and so 2 of the years. Eish, let's say, so to be able to solid time, it will so and so down with 2 of the years. In the name of Jesus in the Waka, it's like that and hope. All time I said them will soon or vampire and winning war. Maybe you don't get here. What I say? Me, I'm talking to you now. No, I saw for me the whole Ghana conform still with us off for chairman. Now I saw around the world. I saw for me around the world. And you're Ghana. I'm talking to you now. Okay. Me was up for free Benin. Benin. What in the bra? Listen, Benin, they are ignorant of powers away. Ginaso. What's a French in Mammy? Meaning Chantro. Wow. Debbie, so, yes, she says, Nane, Ginaso de Grasomeba. And fan to sue. You're fan to sue, so, Mommy. What's the I don't know some French. I say, I suffer my brain now, just say. Mammy, Nana me tell or no on chip block for Cassie, but Obet Mechanical character. Let us say, DMT, let us say, Mr. Eba Copper so can hello. Eddie Achireno. You. None of us is here. You. Or chip. No, besides, Fabo besides, Opry. I don't remember Bissan. And then I know where Bissana, mammy. Ah, maybe Sano. You. No crap, I might be sad. You know, I know what yeah, tell for ya for ya na kwa kubo sam na ye no edi nkomo na ye bisa say anyem bia asofo da ni bia bo aha nti sa nkomo no nenne ye bo ye fie na nkomo na ye bo ye no enenne ye twa so na waba o ma ya nka me bisa question ba kwa bia wunya no wie no waba yo one of my sister want to say hello. Come say hello to my sister. Hi sister. Hello. How you feeling, Mika? Me pa say. Say how are you? I'm fine. You are fine, eh? Okay. What is your name? My name is Chibeli Felix. Hey, you mean to me, you said me sign for school you. Felix. What's it Felix? Felix. Okay. So where are you from? From the Republic of Benin. Benin. And what are you doing at Sanakwa Sam's place? Oh, I need to have power now. I have to make power. Power for what? To church, to pray, to prophesy. Go.
Hey, no. I'm telling you, you finish writing the name. Yo, Nana, mama, you say, I saw for the baby, no munina, baby, my soft for the baby, so edge to you, Mammy, you mean Chantro? Yeah, no, mean Chantro. Now, always say the truth. And now, so for Nana did this as in years, no. Mr. Woman did this as in years, man. Now, so we have power there, every 10%. Cacrabi. Omo di Jesus no Jesus yen kokora fo na ongu meto dia so den ni betten is so dem ru nana so be ti metinya mesa ma South Africa from su gufio omko mo hotel nana wadaro ma mi ntimi ndi wa chini da na emo mi bisa question ba ko na yemfa ye kobon embrawie ye bisa say saya wadaro mo mutwa enkokọ no enwan na yesi we ye fire we amfa enam na nkasa mu no wadaro maya pacho mode ye de yin medase say ha obana be twa akoko me ha ti aminisan ha utwe bia ye de do be gu no wadi wa ni pa na obedi yes na so na akoto enya media wa na bidi okay akoko no ngia na nkasa no akosi ke na ntwe ne be kumo ye twa kum ya ye de ehia na kuma ne ade yewia ya ka no ayi etite bia minifi asemi kromfo ne amanfo no ye di sraka se a make se ehfa na man no ne university ko university ko bi ko ba sabi makoyi na ntwina ma mo titi e because ne na ntwe bi no okay so ati ase etino ye di sraka no ye di ko enya de se mi ti ko to feji ko se ko fa na mu na me ko agede ni ko amini bi ana makoto feje ku so obi be family yes etino ya no bi adie ne se na nanom som no e so ma mi modu e som no e soma ye hwesu ya kasa be se bi brediata hwene ye hwe ina ye de bible na hwe ministers any ayi otu for ye papa treat no se sika de ko ko fa no chiti hospital na ke de bible ye de bosu na hwe ya can people California come kafu and you supposed to be yo because say no krekani ho omun so nyame na bible ayi musum ye de so ya etina mompanyin dada run in kai no wo say the musum ni ayi mum ye nyimu ni court for nyimu ni mum yenko abuson ho yenko so ni hedudu yo yeda se papa eye nana kwaku bonsam na ye ne no edi enkomo no nana kofi ni esi ye bisa se ayembia ko asofo eda ni duabo ana enura ye nkomo na ye di ye no nana ye toaso sofo a oda ni duabo nsuo so kosua snap ene nkokọ ye kotwa ye no we ye masuma me science so biom na ye ba studio anu bi say na yakọ grow fine herbal tonic ho makacha say grow fine won no kra na doctor na kasa fa edro no ono na ye edro no o hwe na wa edro no kra kwa akope bia no doctor good afternoon pacho ho ye de me adom de ache e de nyame ase pacho ye mbon komo yo ye be free spiritual ne aba science ya some spiritual ne dey say dey and some around ko ye ba science pacho ai grow fine mo je dro mama chia oni watifo ne opana members ne edwuma so amudi na grow fine de ye dro a abane ya betra e mo je dro sonko e mo je dro prekope ye de yan kase ye koko na ye dro friend grow fine enti obi obanima dro bia ewo fensan na dansi a odi fa ho enti wo so enne num grow fine no se de be ya wo so be di adansi afa ho eye moja dro a Ghana ha de ba bia obefa bia se ye pharmacy herbal chemical obenya grow fine moja dro ni bi ato eni ye be kasa afa moja ho die enti a wo se mre bia onum grow fine na omoja e kama ti mo amutie radio no wo je number no a ni ato ankomo ne so wo TV ne so a fa phone ne twa I friends I draw no I da so no wo pharmacy a no wa amre 0244 59 65 32 0244 59 65 32 menu aba nyankopon bo nipa no emoja odija okwan ma odi beto ma meyam a odi piasa asi so enu go fan to ne ba ko
If it's a brain by pimneno, a moja woman, 1 gallon. Na the entire odi moja gum say ni peduan kwa yawi. The entire also odi moja gum. We treat me, we hear nutrients. We hear nutrients. We need peduano, we hear vitamins. Mre bia o se enu sudidi se de be ya ube grow fine. Na Nyankopon wode wo pe ahye wo nsa. Nti wode wa kasa wo nipadua no ahye wo nsa. Nti wo mom na wo se wo ye nipadua no ye. Nti nuane a wo di ensu a wo nom se wo benom sa ne nyina ka ho na maye hu wo nipadua wo di. Nti broni say you are what you eat. De wo die no na maye hu firi wanim. Na utrenyi bedidi na ona bedidi nti o se wo ye bibi esomafo messenger na wodi sa nuane na ekọ nipadua na kwa nyina nti moje wo mu no duma titire a wo dia ne se wo ye somafo wodi nutrients nuane a wadidi emu ahoden oxygen from a wo ho odom me no emu ahoden efra na wodi akoma nipadua na kwa nyina na nipadua so adi no agro fine na sa emoja ye ekoi emre bia no so make sure say emoja no de papa because adia Nyankopon di sie nipa ana broni emoja woni padua fi utring kopi momore broni ana doctor betimi ya artificial by moja de wo ma ya wo matimi anje gise wunua wo hia moja wunua na atwi moja free ne ho e de ma wo nti moja ya ade soronko a ne kwa se didi agorokra na ansa na wo moja be yie no so se de meka gise wo didi ye ne wanya nuro pa anom na wo moja no agira ye amo agrofa na moja na wo mu no aye 1 gallon eni kwan se sote eni kwan se broso esotia yare Fred anemia edi woba tibre bia so no grofa magedro no se de be ya emma o moja no so nte o moja ne kwan se broso broso yare Fred polycythemia vera eno wa hwe ayi se de ko hospital ko twi o moja no so moja no mutimi edu ma utimi nya stroke into moja ne ne kwan se so tikiti tibre bia no so no grofa magedro no se de be ya moja na be regulate ana be balance moja no aso utimi yare septicemia emmoa utimi rero moja no emma pompo timi bobɔ sa septicemia no emmoa isa wura wontiri mu a entiri friend acre no wura mu pa emma moja no ye poisonous menene tia no wanyare ene wa film na kofa sa no mani nyina ba to no grow from agedro no eboa eyi sa yare we nyira film wo moja na ewo mu so every 120 days bia 4 months bia no red blood cells e moja ewu nti wu a se e produce foforo en awu no so se free dipaduanum ewu pay friend bilirubin se free dipaduanum se free mu a en bede wani yeso anya join this enkra ni nya bebre very good to go from agedro no eboa yi sa bilirubin nyina free mu to you obi afa na wonu go from agedro no wo statisa wonu mabesa ojo so state ye yellowish emo hu sa bilirubin na ewo mu no en eyi free mu no to no mpeda wonum suo na ojonso wonum suo na ojonso na eboa eyi sa bilirubin nyina free to no go from agedro no eboa siesie dipadua na ma dipadua na ye fa sa go fine ana emoja ya ye kan ho asebe eya ade a Nyankopon ahyehye de ama wo a ni kwa hye emre bia no oma shoto tibre bia no go from agedro no se de be ya bibia be fine na se de me kan Nyankopon pe problem nti wo de wa wo moja ye ahye wo nsa nti wo nipa wo da sane no wo akasa da wo ye moja se de me kan no wo maame wo de ode ma wo na asa ene wo na wugu so a wo ye moja na kwan be na afa so a wo ye moja dompe atenti na ewo mu no eno na produce wo moja enti saa dompe no e wo se enya ahoɔden soronko ahoɔden ohia no ohia de friend calcium na collagen to onum grow from agedro no a eboa produce calcium collagen ma onipadua no kama obi a ne nkasem enye din bia yarefo to onum grow from agedro no a eboa ma nkasem din na usan nya saa collagen no se de be ya nipadua no ebegina kama sa dompe no ade bi wo friend echim maro sa echim no na ebe produce moja no won so hia ade friend vitamin B6 vitamin B12 folate eno na mrofo twetwe free nduam ade folic acid to hwa brofo duro papa bia no a bo sa folate en ewo ho wo ma anya free ba bia se dua enti da broni wo de timber koma na wo se men wai ho no fisi wo de sa ho no ebe ye folate aye folic acid ama to hwa ye nua no mo a wo sickle cell anemia no nura etade mo mu pa to no go from agedro no eboa ma onya natural folate no ewom no eboa ma onya kama na waye omoja na wie no ebe pompe abani pedua no ho na yare ahyase nyina afiri fa ntini bi e friend artery sa artery de ni kwa se bibia fam
ka inframanuro oxygen enuane nuro efre nutrients efo sa nipaduanum na wan hwe yi anuane srade boni bi kwakodi de santirinum ehɔ na ekofo problem aba sa mogya ni kwanse fe bibia esi santirin no ekosisi sa mogya ri kosisi santirinum a na de how eba sa srade no kodi de santirinum a ma efrese akoma no ebre ansa na watumi anya mogya nti bebia no sa akoma san hwehwe ahode foforo wo de pia mogya no akoma no de sa ahode foforo epia mogya de se wo de pressure ato akoma no so high blood pressure hypertension asase nyina wo de free wan hwe ye de how bebre ba basa ma mogya no ntimi nkose de wo se ekono ti doctor be check you na 120 and o be check you na 200 adentia mogya no ntimi nko esa doctor for to ni dini low density lipoprotein mogya no ntimi nko afede mogya ebegyina esrade ni begyina ntininum emma mframanu a wo se duru wadwene mu ntam enuru nutrients ni nuru ntam ti basa ma wo cells na wo wadwene start say ewu ti de so wani ewu a take se wani efra se pressure beto mani so de so wano ewu a wano chia wonsa emui dompedimu mui so witimi pegya ma stroke ne ba no obi mpa bo timi frito wonhu onu grofa magyado no a ebie sa ntirim ema mogya ne die frisa ne na nyame anya wadom ne sesara de ntiri na wo wadwenu pai a eno na di stroke eba no saa na mebusha se saa bre yi a wotimi kɔba kra na tesɛn na stroke asaka wato ho tra me kyerɛ ye preventable ye onua yare bi wo ha ana yare bi wo ha ye preventable betimi asia no kwan ye ntwen ma saa yare ne ma because ba na to ne ewo kwanta ye no grofa magyaduro no se de be ye bibia be fan se de me ka no ye betimi abɔ ho ban na saa bre yi a ye mrate amaba wa ye di sika pa ahoden ana ye pe ahoden ye di sika ye wa hwe ye obenya sika na afie wo sa di sika no ekopa ahoden to wo di ahoden pe sika men san pe sika no enkopa ahoden starting grow from magyaduro no se de be ye bibia be fan na se di koko na ye aduro nti magyaduro soronko wo ho na so ani so briw wakoma bo periperi wonsa no na yotitriti edura na dwuna wontimi na grow from magyaduro no aduane si wo na wontimi ne de yare no grow from magyaduro no ye nua ma no menstrual disorders eno nti ato edrin Dr. Mensis prekope obi wo enfie du na ne mensis mai wonu grow from magyaduro ba biduro obi wo ha enfie nu na mai obi de ba ne ba tot obi de ba entwa obi de ba clot obi de ba yawom wonu grow from magyaduro na eboa ma bibia be fine baby bia obenya aduro bi ato say ye pharmacy herbal chemical shop obenya grow from magyaduro bi ato na mom so won kran mu am sere ko kan shi drug lane keswa keba tenatek na naboache angel repass router obenya bi ato wo wa shama yako ekus pharmacy out of drug na widama saa na amasama obenya bi na herbal go fan e wo ho ba bia kofo bia obenya bi wo Gaussen pharmacy ene wo tamala obenya bi wo PK Gombila ba bia ton dro bia obenya go from magyaduro bi ato eno nti de sinu go from magyaduro no se be ye bebo ama ni pedua no aye kama na ni pedua no se de mekan ejina mogya no so nti wo mogya ye kama wo so ye kama wonu go from magyaduro no ebo siesie o ma ye fefefe na ni gisemu ana ni kasemu e wo go from mo se ye wo nro bi wo friend anti aging properties wonu ma ema won chonchom ema wo ma brewa emre bia se de wotia na wotie ye home frama ye di nuane a ye di nru agu so wonu grow from magyaduro no eboa ma saa antioxidants ni gina efi onipadua no wonu grow from magyaduro no eboa siesio ama wo fefefe eno ti ato aduro ni diri grow fine nyini kama nyini fefefe na ese ma mi osiwe men ni di efrese men tren wiase emma yare endokro so tese ko yare bi ho a yetimi bo ho aban no grow fine no na fa bo yare bi ho ban ko yare ba isie yen eno nti ne aye adure friend grow fine se de be ye beboa aba di pedua no age kama je number no na emre no aso 0244 59 65 32 0244 59 65 32 baby e ton do bia say pharmacy herbal chemical over the counters e akasa so wo kasa na ma e ton do no wo hie ka no anu atobi saa da ka no so betimi atobi aton no grow farm magyaduro no if you say grow fine makes you grow fine. Grow fine makes you grow fine. Say benya ni din ba ko Dr. Mensis ye de aka ho nti no o Mensis nya ye da dancer show ko pe bi na no mwati na ebe ye onipadua no mu ye na esiesie e de ama ye di enkomo enne ye enkomo no efi enra o se enra ye bo enkomo a ye maami bi betina ha na isa wo yare na ko ni nua sofu ba bi ho na sofu ba no ma ni ko twa nkokɔ ni nsuo ni nkosua gu nsuom
aha na we ni ebisa se na obi a oye sofo ankasa de saa de we ya sofo adwuma nti ye ne nana kwakubo nsam edi nkomo wa kire hu bebre se adwuma ne de da bi enya sofo adwuma eye omo nananom omo komu nsuo no ene ade ene ye saa adwuma no aha na ye koso abo yaboafo no hu dawro na production eye adwuma ye benya sofo na sofo no so abekye na adwen ye bisa se ni nua sofo bi kasa fa akokọ fa snap ene kosua bra no fa nkonsuo so nkoye ena ne duama wa eno nso san ene ho asem esi etie na ansa na no mayenko Power Specialist Hospital Power Specialist Herbal Hospital na ekotu o hepatitis A B C D ena E kotu ase wai 2022 ono na J hepatitis B Herbal Hospital e Ghana Krodiem ha ono ena J sa award no wahrawa ayekese sciatica unompemu ebubu enya ulcer ene kompa ko Power Specialist Herbal Hospital na ontu ase emfa emau kuma se omo feyase omo ni feyase Lake Road no so a one Jazzro filling station no ena edi enhwani mu Power Specialist Herbal Hospital ko ho enkran omo kwabenya pokuase ACP Main Road wa ena ubehu Power Specialist Herbal Hospital takrade owo Anaji Estate oben Anaji MA Primary School no ubehu omo ewo ho enno bebre ena ye maame edro ya wa ya oton ko edro ya Herbal Malamix eboa etu malaria fever ase edemao ena Herbatin Herbal Mixture and Powder eno so eboost wo immune system no kopabi na enom jiri Herbal Mixture eboa emamema o memma na wo ye wo mpam no ewie peye edemao kopabi Cough Care Herbal Mixture eno so mamu bowa no kopabi na enom ena edro ya Herbal Tonic mo awonu ato a wontimi endidi no mia weni didi eya entinumadro na wonum enda ho netumi edidi omo Kumasi Yase Jazzro filling station ehwa ena omo Herbal chemical shop ahodo atwa ye ho ahie nyina ubenya enua bia Food and Drugs Authority agya tumu no na kopabi enom fra wo mo ewo 0244 544422 ena 0200383831 na yanko Asanska University College of Design and Technology omoma certificate in fashion design technology degree and a diploma jewelry design technology and also benya degree wom diploma and a certificate product design and entrepreneurship and a digital media and communication design nyina kope degree diploma and a certificate na efa ebo ohun bra July ya echna kwa na ekọ na wie ye na admissions for 2024 July admissions no abawie ye enti frɛ number 0540124400 0540124400 Asanska University College of Design and Technology. Peggy Queen yembra ho na yemba medi enkomo utie nana kwakubu nsam nkomo yi a oboye ya eyesi enra nkomo na oka ye no so say sabio sofo de ka wo de oni kosua ne snap ne akokọ mo boy bra enti se me ko ba bi pa na sofo kasa asem weche ho na de na wo se ba madwim sese bia wo ginidi nanso so ye hwe ni sei na kwaku aka on say ye ne ma bi ya ye se yato Old Testament na to atwene okay ene ya be fa New Testament but Debbie okay edaso ye adwuma Old Testament time ana yes ye wo sunsun adwuma wo ho okay time ana Moses mono on say na omobo aforeshew eja wo mukumu nwan edi moja no bompaye on say twam ka I think say omo de moja kra ye asenso de say de be ho okay ewo ho asa wo gisa so ne dia obetimi edire chiri enya me nwanwa se sofo a wo yesunsun adwuma obetimi ayesa obetimi se bia odi kosua akwankyere doso akwankyere cause minimum akwankyere kra utimi ebia kosua wo de betwa wo ho aprapra wo ho nyina na ebia
what say ya boni bi Christo suma kwanhre sa yes eno ye wo mother of nature okay nature what I say okay eye adwuma pa eye adwuma okay eye adwuma universe eye adwuma enti e na yen conclude say so bi yes sa eye boni alright nanso ye wa aturofo ewo ho ena o ma peke sa ne ma no na mo de tutum ena o mu di twa wo manum o mu de o mu bedi bi kwa ena o kan no say bia na comedy no I saw style ye me fe me de mani hwesa na makofa material bi be se me pam bi e sunset tailor ni no nya ready made asem no to ho ye enti obepam me de no na so ye ntumi nya no say de ye hye wo no what I ordered and what I got sana akoye na ka so for de eja ye be sia baso biom na ye nkomi ni aba akosi ho ni enko Congo hey ma feel na say who watch me say last week your friend national assignment wo ho yo e de Aunty be good afternoon me dofo boko de na me adom boko ye mo nko Congo for so ho ye ya sesan ye yi no last time what the different one they buy but the white and it here blue and we near my enshana obi ankofa bi bia medane okay but the woman na wom the woman na wom wo de bebre buy betimi atobia ye me so that the bia ba okay 5 over 5 me be ba but on the color no okay the same but ye free white no na yakọ blue no adentia ya smart so conform person omode so it means that ngofo outsmart will be amosun ba outsmart wo ye dey be ya say the original one no anyway okay now when mo de no mo ko titi gu mu no eni ni red ena ma ye hu ne ntem omo the same name ana say wo ma ya che nto mo de eni ye red ena nkofo de ni mu omo by wama potete red na gu white nim say na mo the blue container na dia to so it e confuse nkrofo nti nkrofo kwaso mo kwa akoto a na yese bi ni ho the same thing any omo the din na ase omo amfa din omo atimi e fa omo atimi amfa din all right atomi om so ebi eni okay ye bia Mr. Why ye de ye color ne nko blue okay say ya ye no okay conjointment adanse dosun okay efiada ebe na wotwemienu na me call TV station bi me draw woman back ho what ho say me draw na so me sache am me post on anim was me ba me ka ni nyina no njimu na onjimini because ototo eya enko me de ba ko chele di ba ko to say me call ye no so fuma no nko try me so de wani pimples no te fuma me woni ahye pimples na wona anim ni nyina onwa me say dan man kasa onwa na kasa ye onwa na ye talk show no e ma me a shipping post na e wona nim ni nyina na osaka che lady ne say onim say me pay makeups me ntwe me powder na me dey for me ma me dey aba ha say wow na o ye fair colored into so okoyi su kongo ni nyina no onim say e ko hye no wono de ye anhye na anhye no ne color na e no de che lady no say onwa kasa ejinem e di adan onwa kasa ejinem te wakoto mienu aka na nim ni nyina to so kama people say ya homete sam o no kwan ya ne yankasa we menim lady bia people so na nim ma sanya people so na wona nim ma wutimi hwe ni tu wow people so na fa na nim afa na bodwe hanyina na omiamia ne sa na emu aye ntokro mesraw to kongo ointment ni bi na efasra mesraw fasra wo be start ehu ensesa ne obi na be ka kora kire wo wo be start ehu ensesa wo wanim lady ba ko say ensa gu na ha say na oti kongo ni bi na o de fa so ade chi ne ensa ni nyina akọ ointment bebre wo ho mi ni bi so ma matemo me ayi simi ha fa won saka me ha wa ho ese pimple ese pompo na ye me sha ye me ya pa enti wo ka say ade esi wa etimi hwete no na me try say anadwo bi a me kwa me hweso anadwo me beda na ese mate afa na su na me ti nyina ye me ano ahye ani nyina ayera congo ointment eno na ma me ka se me pebi agwagwa enche bi ana mo asai mo nsa edro no enu ti na de bia doctors ne ka say ye ma enko wo mo use congo ni trim
we ointment bebre wo krom but obu on ma okọ a ointment bi a wonim dadada no e bia we price no 2 cedis abeka ho eti no or complaining but one kasa busa won say ointment dadada de na wo use na de okọ hu ye no ayi adwuma se wo ya na eno ni asem no ayi adwuma se kongo no ana kongo no aduro na di wom ya bo kongo ne ho ka okay ya pese ye nya resource adepe bia nso no ne bo no e wo soro kakra nti uko na 1 cedi na buru so 2 cedi se to okay said ye be ya de o pese wo hunu no wo be nya ne pepepe tisa wo bata ba ko no a nya adwuma okay kongo ointment na pompo so adeta so na abai eso ana everything okay me say e man ye fa kongo ointment kra e fire ha mu ho nyina na e fire to ho because sometimes once and saka kra bia sa wosen na abegu ho e be yi ni nyina afiri ho kama e di ama okay wona ntama propro e kongo adwuma ti bi ahye ho ma me ba ko na e kakaja odi kongo ni sra so anopa enumro ko do bi sra so si afi ade che kwa no wa ti ya oni bi ni refi ni ho se kakaja kra wo ni sa kongo adwuma ye ne so frey was 0249 01 71 01 01 me baketwa koko sina kon wakora ketwa koko sina kon tinu ha me pa se me pe koko aduro enfa manam na wo kitikiti we de ade se wunyini kongo ointment ba ye no na me ti bi na me de extra so me wie ya me de beba me to ba ko ama to ba ko so ma te mommy na me ti bi na me de fa ne ko ho sa ade echi na me ti bi na me de fa ho te de me ti bi fa fa me hu bi se ti se mem se apro eko mama ndi kongo ointment ne aye nko a ode sra na wo hwe ne nsa ho se ya efri na ha what ne skin ye dark pa na efri na ha no aye white ne na se nyina aye white is aso bi oti awom fe kongo ointment me sropim poso wani ma fa bi sra ne nkre ne nyina firi ho wo infection se wa sekekaw anan so firi ho no e ba me se wo yo ba ntwe mo wa senkekaw kra because ya bedwom anano say me na madum sa na me pe bia me hu ye no mo chem se me nko down ho afa down ho no me ko ye lie o we ko na we aba we ko na we aba we ko na we aba we ko me se sa de etie bia obi fa infection ko me fie prevention is better than cure ti udie wonnim ho se wonni infection kura no a wode use kongo ointment oba be dia dance ya kire me okay use kongo ointment udware bia no part bi hye ho anumre so tibi hye o do game anu wajai wo free game ma no asa tiesi no asa kwoto aso na asa de siesi wo so wa sekeka ebi o ye ne pe anu ye syphilis okay wo ye list be fra wani wo ye list be mu abodam wo ye list be bubu weko obi de eye ne hene pa titi kongo enti na ye kase ye pese oba bia yusu kongo ni bi na wan ko fa infection no kura because syphilis wo kongo bia syphilis aye ne pa na ye ka cho say syphilis na ye ni pe ye oda ho wo be dwane afri ne nche wo suro so obeben no ya de fun papa eni pa te ho na mo anam owidim wo mui so na mo adore wo ye syphilis na ye wo sa bisra udware wie na wo yo pe kongo fa bisra udware wie na wo keka wa fa kongo ointment esra wo kokrom na akopa ointment a enye kongo a mento ointment bia wo so wo problem wo na mu bia no freye na ye ne wonni nkomo ye ntro kwan be fa so a wo be use kongo ointment se de be ya de ye wo hene wo na mu hunu ni nyina ebekọ obo no ma atena ne so ache sa atena wo so acha wo use kongo no ye be kire wo no bia be sai de aye wo be nom akọ na akọ pie ni nyina na mo ne e de aba ye numbers ne 0249 01 71 01 0249 01 61 Kongo ni blue niti blue okay nasi blue okay enti mpacho does it mean say the air white na niti blue no mayi ni nyina efidwa so se ya na yeyi onse na ebi wo white ebi be wo ho okay ente ni nyina be free system nim but wo kone de ma na eni ye kokko a mento ade na me bi eso no ni nie okay ti na me bi ade wo kone en say ye bia na ye de ni ye kokko bi eso na hwe ni no okay
aha ye di ma wa bie so ne hwe ni no kokko na wo mu amento blue amento green amento age se de wo hu okay off white bisa yes na wo se na hwe kama aha eh oil so kama to ti kakra bia na ye be ye da se Congo ointment enkomo na ye boy no ko ne kopa bi ne ntu o haw enyina ase enfama ye ne nana Kofi Bonsam ye ne di enkomo na so say yasem no ye twa ha enti enche bia ye bekọ ahoma no so na ye ne evangelist Lord Kenya enso edi nkomo na ye bisa say anyem bia asofo ye dani dua ana asofo omo dani dua bo enti enche bia ye bekọ ahoma no so na omo ku Congo ointment no hono enya asem ketwa wo studio ha sane omo ku Congo ointment no hono de mini akosia next week o ba je say o fa adaka ma edi besi dem no mo say asemo reverend a pilot Fiji queen Ijibi status Ijibi akamne no bi la yeso ye bekọ akọji ye de we nyina ye ka say eti enche bia ye bekọ ahoma no so na ye ni evangelist Lord Kenya edi enkomo na ye bisa say enne sofu bi ekase fakosua fa snap na fa akokọ na fa akokọ dansuo so na ondani duabo no emfa mawa we eye Christosum ana se eye den na ansa na Lord Evangelist Lord Kenya ebeba no maye sanji yaboafo enkrato kakra Dank Herbal Complex Limited Dank de me say enamu yarewa so the fa bia wato afun eno ane Dank Herbal Complex Limited omo opechi number 2 omo ben City Life Hybrid School eho na omo syphilis gonorrhea omo to ase de edimau fra omo e was 0266 593330 and 0244017556 fra omo na koho na omo mboa no muntu enam yarewa ene yarewa akanyina omuntu ase emfa emma ni Coffee Organic Tiger Nut Extra Fine Powder Coffee Organic Tiger Nut Extra Fine Powder atadwe ayedi na yenre eno ena panyimfo aye atadwe ye yomaye ne powder na omoton yese eno anso benya insuo de na wasa atrema insia egum na waka ni se mori koko ana se hausa koko emfa si jaso insuo de na ode pan wa boso anopa ni wanu wedibi enyumre nso na wedibi ubehu se umoja akoso blood pressure akosro no ebe regulate no e the amount eboa pa akope Coffee Organic Tiger Nut Extra Fine Powder ni bi na edi for omo e was 0505408862 and 0200777277 yanko ahoma no so because say ye na Kofi Bonsam edi nkomo awie na ye ko evangelist nana Kwaku Bonsam edi nkomo awie ye ko line so na ye ni evangelist Lord Kenya enso edi enkomo or Face of Grace Covenant Temple na ye ni no edi nkomo evangelist good afternoon. Good afternoon. Me pacho we de me gina production team ni panel members nyina e ma oya akokese pa me nimisa akokra da form enti ye ma oya akokese pa ye da maso yo pacho se me gidi sa apart from no na ahoden wo ho de adom ye hode ye de nyame ase yo evangelist ye di nkomo kakra ye case bia ye nya ye na ye nua ba ne yare na okọ sofo ho sofo ba na sofo ba ne ko nsuo so ode ne ko oba ne ko sua snap e na nkokọ ba e se ye kotwa ne adane eduabo no na etwetwe ya so ene ye bisasa nyem bia Christosum nyame som pamu no asofo wadaru mo mu yusu nkosua ne snap e ne nkokọ dane eduabo Papa chai me Kristo ni. Wow, the way Kristo ni ta wow buta so we dey me tell you what you want. Me pa chai. Now you sure pa say say we are okay. You so for anything like that. Papa na twetwe aso ya ba wo evangelist. Okay, na me na send ba ko peso. Na me nta say
Proverbs. Proverbs. Who Bible more? Nana bila pebure studio ha dia me judi sa wa dia bi ba wona so ha dia bi na Mon pedimra. Now you read the Proverbs chapter 26 verse number 2. Proverbs 26 verse 2. Verse 2. Okay. Proverbs 26 verse 2. Papa you shaba na wadaro my to dia bie na yen kwaya nim na production e shaba mo na ba. More because them person me no can dia, me person me dey imagine. Okay. The person the Bible actually. So I say nipa de na mo betimi aka de person kan dia na nso so asema meka no eni ni na ko fon de bua me so nti me person me de me na je ne beka na ni mo ma ko bua me so na de me Bible kan aye. Okay. Njina no so a that's what me. But when 26 verse 2 no or can send you a bita was say on the year test does not come to pass. Osi di aba eni na me be say we di no we di na nka di aba obi ka say like obi ka say like a flapping sparrow or a doubting swallow and on the jet chest does not come to pass that tea nka mo ni di aka be pa yo nana bila tree number oh which you know the ko bela de no bet na we so no oh tree number Proverbs 26 verse 2 Proverbs 26 verse 2 yo your tree number ya ba ina so no ya ba eni na so no and a screenshot to the two screen so na like a flying sparrow and on the Z case that not come to rest yo and no she said no she said you kind of far me say after my see ya kan ma me no you be born biran ya bono mo bo no you na so okay enti ono software o kan say the software no magina ensem ni so asa kata ho you a software any or software okay you a software a software you dima na you say ko pobiri adane a software and so mo flow mo software ya na asafo software okay software okay software you can say be a software no when na no and someone can consider me by na ko bi o consider me kan na san ko na tra no asra san na bro ni kai okay san ko ni na no so we be mo kan fa e be kan so your software dey but I know software okay if you are doing the 3 baby no one but can be the corner kai no na so so be o yinti o ma be da me yen you ma ka o wa software baby yeah software no yeah only 3 okay yeah kato o software edimonyam shepa okay God said you are for Yankopon adwuma no afade en adwuma pa one come you afade en wa fa adwuma pa the one take your kind of pan so okay not adwuma pa na fa ma me na fa yes guy na be quotation ya kind of say here so the about any na so no any na no ebe no tu ko dani ade eni na so ade no eni na so ade na ko dani okay enti ade na ma de kro no eduaba no eni na so ede chere no so we Kristo ni na we free wa sa so we jina so ko jina asase eni Kristo fo asase so omo ni mo nje no enya ma ke Kristo aka eno na we ye bia emi na ye so we so wadane sa wo mu bi emi so nko bo bia sa bia bon ebi enti omo so fo no omo ko dane no e wo so no anga sa ku ni se bia bon na nko ko dane
ewo nyina so eni nyina so bi eni nyina so bi a iye na so nyina so a di na wo sen ko katre di nko ko dan ya kene so satra wajene ni sebi ni party bi adabre bi be ni se be papa ko yi na wuwa chi na to do enti evangelist ye di okasa ne ba na wie ye na it means say won gina so mpo a ye mfa saa ayi ekwan ne so e na sofo a o se o ya sofo no o de be dane sa aduabo no pacho okay emo na mpasa be ka tro wo no ti na me tire wo ko mu wo sofo na no sofo evangelist matika sakwana se papa me bo mami yati asie papa yati asie wo si acheche mi ama yati asie ti gidi say omo mo hwe na omo mu tie ye no so sania o de bible quotation ni cheche mu no o mati asie ehu be bia sofo kro no a o se o ye sofo no o free by evangelist ye da se pa na ye senya me se onkoso ana o de chi oni ebusua ni nyina re ewo papa wada ni bonkum so yo enti ye ba ye twa ye ho kakra bi ye baba sese ya ye kwa danke ba onya kwa kudi ko acho ho ye de nyame ase ha bo ko pacho na adam me so de wo se mabepi ha je se me be kan nemu yare ho nemu yare no kana ya na ye me de nemu yare tete nkofo kro mu e hihye wo mo pa na de ya na are ho no se pa bebre obi a omunnim obi wo kra wanyini wa ware wone na yere tiafo hu se ne sisi achia ana hu se na chinkase no emu ye ne ya wa ko hospital kwa meka chensa achia je se ye ne surgery nanso be na ne fare by pa ye nemu yare okay na e be kan nemu yare be fe ne syphilis yare body papa pa sa syphilis no emu o de ba no o de ni treponema pallidum o me very dangerous pa e bi ntimi mbo o ti de no crown so ro ni pedue mo betete na sa mo no mo be ni pedue no ma do mo ya ne se o mo stages ahodo a o mo do mo ho adi o ni pedue no first stage o mo da no ho de fe ne primary syphilis okay so we be nya primary syphilis na bo so ho ana ensan bi ato ne be ma ho te se eyam ye nyine se de eyam sitie bet ma to be ma ho bet ma to tekrema so bet mi ato oba na emu bet mi ato obi to ho sansa na nya ya enye hene ti da ha no we e to wa bebre ho no ma ebu okọ eto ni pure bebre be enyifu no e wona se eto ho nti won feel hwe ndi bebre ho no ma e beto wa ohunu mpo na esa akọ se wonu ma oduro wa no moduro sansa na beto wa e bekọ e besan akọ e besan akọ no di hide and seek because sana etie e mo ni so tie unya wo de do fa so e bekọ amfa du amfa so e bekọ na ekọ a within 3 months na sam aba e beba na e mate se eyam bio e beba te se ensa e hihye nsuo se de kane na yare be fe no giba yo obi a na ye no e betima yo be ma onyina yo wo hwa wo yo be betima yo wase wo to ho wo namu wo nsem e betima yo wachi na e basa ehene na bebre ono ma obon se otiti a na nsuo no na ye baby foforo na no ne basa be ma obi ode no ho be kan nsuo no bia betima nya sa yare ni okay nti de se feles no nya namu nko na obetima nya se won ko ka nsuo no bi nso a obetima ba nya sa yare ni ama nya hwe so na wakonya bi nti woni be mma bia na oba bi hye no sensen bi egu no be ma ho ana se egu na se na wanye careful wanhwe a obetimi akakote yare nti nipa bebere ono ma omanya sa syphilis ni bi de kan nkire se obi obenya syphilis bia be hu senkyere ya ye keka ho asem obi obehunya syphilis ni bi nanso ohu na yo bibi wo syphilis ma fa ni neurosyphilis obo safo wo ho a na anxiety triti afi wo ho na aso ni pedue ni mo hyehyw wo skin ni mo keka wo kudare a wo se wo ekeka wo se oni pedua no wonye fine oni pedue ni mo hyehyw woni asase o taposa woni afi wo mo an kakra syphilis betimi ama woni kura ase ebetimi ase wadwene ebetimi ase waso ama wonti asem yi syphilis betimi damage ni nyama bebre woni pedue na damage ni ama sa na wo mo an akọ bebe fe ni latent se eco latent stage na symptoms aye kan wasem nyina wo hu bi woni pedue no na so na yare ni wo mogem na how enu traumato syphilis din say the great imitator syphilis ni betimi aye no ho cardiovascular ebefa cardiovascular side na ma wakoma wakoma na afa ye ya emoyie wakoma no mututu woda kakra na yima so syphilis bet ma yosa syphilis bet ma be fa no ocular syphilis bet ma wani hu ade yi ebet ma affect wadwene mpo na wadwene esei yare ba ko a etimi twa ma wo pa syphilis e ma bebre on ma onyinsi ano wapo onyinse no
onyinsi anu apon se abefo na ye no dodo na syphilis me dis problem ne ba yare ba ko etimi ma ema wo na akora na wuwo ni yem eye syphilis still birth okay etimi ma akora na be wuwo ne maam ye be wo akora na no wawu yare enso etama akora no edi form wo mo e wo mo maam ya wodi mu eye syphilis bo se ase nani anama ne hwenya fama na no nu achemienu anabo se na so ba kokora amaye syphilis ni cause that problem ne pa ana esa so cause miscarriages pa wo ebusia nti so obinya syphilis yare a enye bibi e wo so otnat na ho kwa ara wo sense be bebre adwene wo mta syphilis yare no kra no utruti a ense se ye negative na utruti yare na enye negative da se yare ne da so ho so far as yare ne positive e wo ni pedue mu no utruti o se ko negative o se ko negative okay na eno ni ade ba ko dank wo ba ya so ye wa ye bit mama na ye negative okay you obi mo ho no mabo so ba na syphilis na ni pedue be 30 years na wonim enso na otin kaso yare wa ko hospital ya check no na so obi ama na duru na obi an check syphilis ma oba ya so oni hu se syphilis a e be ma na duru na afọ be ba no wa case ni dade de me ka che obi bia na se wo syphilis yare oni pedue no ana gonorrhea ana ya ka che so wo hepatitis ana wo chlamydia ana nam yare bia wanya abiri osi akwan ma wa wo ho ana sa me ni pedue no onye fine no bebi a wo so odu odi kire e Kumasi pechi number 2 dank eba complex daya so ye onom ye do be chef die mo ebi won pa na yare no atete na so onim yare kora eye no na sanse onim yare kora eye no nti no wonunum nduro saa obaba ya so ye na ye be hwa ye be hu yare ha no no na ama na duro na wa ye free wo se yare bia wo de kofa ba wo yes so oni pedue na hyeso so ha na ye o ya se den yo de akofa yare na ba wo na e wo se ye hu na eno ne ye wo mfidi a ye de be check hu ade kora de problem na bro na ye tu ase ama ho etimi atokora inti obia wo sa problem ni bi say ye nemu yare say yare bia ye kan nemu yare be bragi ni o mo say dank de nemu yare nko na so nye nemu yare nko an yes yes nko ye hwe dunso twam yare okay urinary tract infections o say o kidney ka ho o bladder ka ho ana o urine tract ka ho sa problem ni na ye hwe no okay bema wa ye mre kura wo mpema wontimi mpegya no ye hwe no ya so ye wo pa ahwache kura on sori nchia on sori nyina ho na yere kwa so so ni na ne bu ofu o tete no sa problem na ba ya so ye wa ye hwe no ya so ye no okay obi a ono de wa ye stroke kaya na ne fa ajuju se affect na ni mu nko na ne nsa ba kwa na nan ba ye hwe no ye okay obi a ono nso ebi a odidi a na eduane ni gyegyina ne bo no peso ofi nchama ontimi ni di nye fine eduane nye na kono okay obi a wonya typhoid fever obi a wonya arthritis sasabro ni nti papa bi a oba me ho be 3 days ago ontimi ntwa no ko age so tene no why still sasabro na ma no ko na ye stiff ontimi ntwa wo sa problem ni bia blatanke ba ko ye de wa baso body bebre okay oba e be show ama ho otimi ato wo dia ne so be free telephone numbers eye 0244 01 75 56 0244 01 75 56 ana 0266 59 33 30 0266 59 33 ye wo pechi number 2 pechi number 2 ofru abuase kwanso na eba Kumasi ansa ye kwan no mu wa wo tubesu wo Trade Junction so Kumasi nso a wokọ tech obenya Trade car so fola obenya Trade car tafo maafo obenya Trade car atonso agogo obenya Trade car jiwa about high school junction o nyina obenya Trade car ye popular wo fra wo se me kọ mesu wo Trade Junction wo si Trade Junction pe obenya taxi ana plug ya ka tro mo se me kọ dankeba obi ado beba ya so ye edme free Monday to Saturday Sunday nko na yenye say ye nam yare a o ba for partner ka ho bra so our partners for crowd treat wo mo nso na no ba na de for di nyina ba odo ba ma ko odo na some no one odo ba bo mu di age this of pattern talk and say no the way ba no wa body ni a kire mo e chinam de ba ko be ba na ene afenya no ho they very confidential to ka tren a ye mo bie ni ahwe ni akora bibia ma na ye ka yo ya da super e ya dank na Ebola omo ebe treat na wenya wa yaresa dank herbal complex ena yekom ho na yakwaje enkra no yebeba studio na ya baby sa say yate nana kwakubu nsam de
yate evangelist Lord Kenya enso edie eye queen okasa kakra ene ekofa commercial break no yesin aba studio na nche bia ye de phone lines no tudwa na mo amhwa ye na mo amutie ye no nso mo betimi abamu ebi 0243114497 na ye no mu edi enkomo na queen yesan embra wo hobio na wo ka say Old Testament ni mu no na tete Yankopon edifo ne no omuso ye omo akwanche na enkukotwa ne oh say omo twa odwan a say to say enkuko ya but what I'm me person me try can say this topic you know we say you define it okay so ye base on a Christopher nkwa ye ntimi nka nokore so we dey ye fa no so o call Christo ni ho sofo enu na ye dey kan na Christo ni ewu sen sana pese ye ka see ye define ye ntimi nka mu asem ye nyina preko pese ye Christo no kwa ye wonchichemu see ye wogidi kokofo wo ka Christopher a enye baako no kre Methodist wo ho sa category ni wo ho na wa ba gidie kokko no aba memene dafo eye ekuo ebia na ekuo bi die na wo mutimi eye tete amamre ye wo sunsum sorry yes spiritual churches no they do believe in the Old Testament ko sunsum sorry ni wa obeche o se dware folder water twawodwan fire mpata wo susu je sa na pesa make we no maame no ka na bila se ono na sorry na ye honhom sorry ene obeye honhom sorry de omo ya kwantire bebre na ye no ene se Kristo abewu age nkwa enti ne amadada nyina ye de atwam ti ye bow to the Holy Spirit ene Yesu moja na ohwiegu ma ye no eno na yen ya gidie na enum de ye mpai kosua mfa na ne dua me pa chawate ase but wo ko sunsum sorry ni ho a obeye akwankyere tete de no obeye amam me pa chawate ase cause na menim sunsum sorry ni a oye sofo dan no wasafo heya VIP ho ene wa free mu na yire mu ye miensa a wo mu nya te asori dem no mu ye asori na boni nim but who committed this one be ka cho say aware dodo ye den eye bone okay enti obia ne ni Kristo sum a wafa wo sum all right you ye be sign aba queen hobiom na ye be call Reverend Sia Apai life na answer na ye be call Reverend Sia Apai life no my uncle good morning herbal mixture good morning herbal mixture eno eboa etu enyarewa se onipadua no eyaw ewom usisi echi eyaw ya ulcer oba obu nsa wote yaw na ema yi a yesre okopa good morning herbal mixture na eno mema oba wonnem aye basa wontime ne ukunu nhye yi wontime ne oyire enhye yi a kopa good morning herbal mixture na o pressure na diabetes nso eye hu adwuma yie e de ema for Dr. 3 days I was 0246 594117 0246 594117 oko for still over the counter shop ewo atasen kwanta obenya biato honorable sakode o atobiase market obenya biato Mr. Kwaku drugstore o new edubiase Mr. JB drugstore o fumso ena Francis Mensa herbal ono so ewo new edubiase na ye kofa commercial break ye beba se ya ni ato ankomo no so middle now then na wote ho awaya stay for sa no ono kwano no jama wa bre akos senior mensa ne menemu twetweme no mo yititriti mentumi pon sorry hu na enwanwa enwa mi freedom buy na Akoma from Fufu Party afi Johnny Poso mimini da 10th August 2024 and the forecourt of Asoko Municipal Assembly new Amakom MHHs park no so ayo dio hia ni wa yo a free fufu ye be twakontomo a anom kwan ni ahwena betre bossa dwumade abra wo de pokie kwanche atosode enam bi tese nantwie aponche adwene hobi ye wo bia ye beje na fe ye de abo dwumade wo bibia de be point afresa no pa 0209119090 Akoma from Fufu Party yo hia ni wa yo a free
aboafo madama yɛde Akoma FM fufu party de bro Omidimafo Herbal Clinic Obibidi Black Man Company Limited Delta Season Powder Semben Jewelry Live Long Nutrition and Diet Clinic Media partners here TV3 Onia TV 3news.com and oniaonline.com fufu Akoma FM fufu party afit. Okay. Womo do mu kundwan. Okay. Womo ya amamre bia because womo the Old Testament ni ye adwuma pa. Na aba ye ya Kristo be wuje ye ya. Yeso ye say saa ne ma ne afrim. Okay. Say Yesu moja ene ye dan na wo ya ade ma ye. Okay. Enti sofo a wono gina saa bia no ebe ka che say wo gina Yesu Kristo tumi mu. Esai Eduabo ebi ko be use anointing oil no aboso mpaye na ebi aye powerful no de agu form se osei eduabo bi aye bowo na ho no na gina yie because sofo no nye papa ho ne kofa bibi oye bi enka hu na nana kwaku bonsam nana kwaku bonsam o ka okay so sofo betimi aye meya ama na wo na mu wu so ano me ho aduro we bi so ya ade pa na mpem wasem ka che obi so mfo maame nko stroke wo koye na anua maame na wu said the wo kasa wo wiase pa no be ko di metre de say ene ha na mate ntiko aduro bi ene ode maame na ehe atwuma enti ye no na wo say ye hu de ye ne ba bia ye ko okay ti condemnation enim baby okay pacho you Reverend, you said you are not tall like so power, just say. Na so for Gosia, snap. You said you are my king, queen king. Akoko, ai. Akoma question. Enti no, eni Gosia the end say. You said you are queen king. O say you are sorry, aye gina ye ji Christo gino. Your categories. Mami dey o say ye sunsum sorry. Eti no sunsum sorry for the omtimi yesa na ya wo sunsum sorry ana ya wo honhom sorry eno so difference o ya wo sunsum sorry ana ya wo honhom sorry difference na ne de hin difference no on se din no mienu no se o kirase ye de a obetima kirase ye se ne mienu nyina ye pe but ne mienu nyina so ente sa so atiase ya wo nipa nyame afre no ani ewo nipa enye nyame ne frɛ no ɔno ankasa na afre no ho ani ewo nipa bonsam nso afre no enti ɔfrɛ no egumu ahodo mienu but at times no busa obia obi bɛka sɛ ye odi nipa ya nyame afre no ye wo nipa bonsam afre but ɔfrɛ no gu ahodo miensa okay me asumi me frɛ me ho wan kasa obi tuma frɛ nyame mfrɛ wo kwate so frɛ nkofo na ana me so frɛ me ho frɛ no so omo na omo di twitwiri ne wantwi ne enema enkoyi aba nyame dwuma mu okay na onse kwaku bonsam wakasa wakyerɛkyerɛ niema mu pa ana aye evangelist so Lord Kenya wono nso akyerɛ niema mu wase duabo a eni nyina so na enye den enye adwuma so atase se wo ho na se nyame frɛ se ne dwuma ani a mani pa nyina hunu se nyame aye den afrɛ me hunu se kasa na kwaku bonsam kasa no nya se bia me kanta no but me nso me kyerɛ madwen obi kasa sɔfo entimi nane duabo a ɔboa okay wo menyina so okay Isaiah chapter 10 verse 27 Awurade asɛm sɛ ɛda no obeyi ennesoa afiri ne maso na konua afiri ne makon so na because of enwosere ne nti konua bia bɛden ɛbɛpai so ntimedin apai life no aha any free and anya hanam kofa free no I mean that honey free any free so etino so obi yesofo na se obi abodua ye gina onyame tumi okay eno onyame nwosra so na yesa adwuma no so quotation na me no ose eda no enwosra ni nti konua bi abepai eda no betimi aye ne eda no betimi aye ochena eda no betimi aye da bia si ye bo dua ya bo atwam
afe ni yebebo edua no kra afe ni yabo yebetuma gina nyame te asefo ho sra so ama konua bi a abeto so sey yare wafu na adoa onase na atatai awurade nam yeso me yebo dua mefa oil ya o mu kasa jasmine oil me gina nyame tumi so me de oil ni bi begu fo na mamu waginem na maka mamu aka kwan na ade kora wo ye eduabo no ba wo so no na wasere bone fa se mi gina nyame tumi mu edane sa edua no madane dane nkofo bebre dua de ama wo mu obi ani ho amadane ne dua ama no a edua ne kun no da obewu a na bi e yare foforo ene kun no so ati nti nipa ni bi wo ha ebi ana onim ana ono nso ye dan e kire na dwen ba dia me pesa me kana se nyankopon tumi esene tumi bia me nhunu tumi bia ubetime de na compare wo nyankopon tumi da ye kasa ye say all powers belongs to God it is nyame achi ne tumi foforo bi wo ha omo me prove nkyerɛn tumi bia ni ho sa wo na wo ye bonsam sofo sa wo na wo ye bonsam komfo sa wo na wo bonsam chiame sa wo na wo afra wo tumi bia ni asase we so me nyame di na nyame nyame te asefo mu ni me no my life is history e de ma wiase nyina ko ba bia me ko bia no awrade fam so ye nsenkyere ne a e bi nsi da so atase ti dia me pese mu bia te ase ne se fa ho tu nyame so di nyame di so obi na bo dua na odi wo nyame metima dan nam ungu da say yare ne ato ama ona ase na hono wafu na ado a ye wade ade na chi wade be ka no ama won so wade wo so it means to say all can dey see the queen kan ye eso say so fu kro na wo kɔ no ho ama na da ne duabɔ na ma no hunu say nyame tumi ya kasa tinimu a ode be dane ama ye sa de ofiri ho ba ya enye izo unim say sa ye maame no a obi odane obi dua no on say omo no Akoma fa so ye omo adwuma mo de na different kakra because omo de omo jibibi ya di so atase ye etu ono no obetuma je abro no ma omo ho no atanso be kokra no amro no ma ebufia no enya sekefadi omo gidie eno no so atase ye but ye no ba ye mu na ye je hon konkono di ene ye je Yesu moja nso me kane mi enu bo am de ye adwuma mawa tiri na ate kra so hallelujah praise the Lord Reverend Sia Apai life and na otedi kano Reverend urie no na say now say adwuma sem bi na menua Peggy emetina say na yemfa nkomo ne mbra wie am say mepe odwuma eni ene na ye adwuma but me po obi a owo kumase haya memfrɛ me oya o se me wo bolega na de tanga so kwan wa kumase haya adwuma ne ye kumase adwuma tie kumase haya edi wa wo kumase ha no obetuma frɛ but awrade adom a ɔkyena anopa enya sɔre na me yew me tena se ahwe nyame ma hyebre akofo abisa akobisa nyame master already nyame master brana me ready we star na adwuma wo ye na nya wadwuma no adwuma wo ye ya waton tomache ebi kra na ade enkyene brana me nkyere wade ya wo ye a ebamu wadi yi awrade adom a ɔkyena anopa no we will Kumasi airport runabout when you see airport runabout I say oba Ebuo Krom estate junction Ebuo Krom estate junction me tenase from Ahomache 4 a.m. na mapon 11 o'clock oba mani ma don't talk oba de ode ba no mekani nyina akyerew ade ne nkoyi a me de ade na echiwade ebeka no nyame ni pa wutie me wote me ni me den the Reverend Sia Apai life ochena da foforo fa me number is ya 0244 88 14 55 0244 88 14 55 Reverend Sia Apai life ye the numbers no tudwa enche bia Peggy enso eba betina say na ye no ye wie enkomo no Akoma mu ensem dwumadie eba so adwada ekopem efiada 12:30 ekopem say no miensa ebebo
na ye di dwumadie no e de ebremo Akoma mu ensem Akoma FM 87.9 ena Onua TV about 2:30 no say Onua for no me ye fi no akwa Parimuka politics no mo dia ba na radio ni Facebook ni TikTok de ye ginam copy say no me ensa everywhere. Hey sister minia ye si ani na de be ko so ne ye rom kakra enti ni mienu no balance no de beto hin ujina finfin ampa me kwa sorry na misusu ana na onko ho in between na wo in between but de yehu ene ye mantem ayete amanfo mo kwa sorry ni at least obi preach ya ebi famaso no ene me mpanyin sem kakra matete no anti bi eno na mebeka okay min ka se we de ye ana se we de enye dey enye anti bi ye ka ye jai ene ye pensenche ne papa ye nipa no ho ye ka ho bi ene manne asofu bebrebe ye niema basa because osha trust enmu a ebra na omo nama na omo sayare omo cheche amanfo se de trust em ne esika se de wo besi nya gidie wo nyankopon mu se de wo so nyankopon a bebe bekokwa wie wu no odini to me share na sofofo nsem ni disciples ensem enti media minim se sofo ana se prophet ana seer ohunu na waka prophet oye teacher o teachie nyame asem sa obetimi asayare all right but kamia koye se enne no the way be fa so sayare no question mark e wo ho no enu ne baby aye hwe sisia o mi betimi ye obi aten se obetimi dani dua ana se ontimi nani dua because nyame frɛ no na menyina ho no so na frɛ no na usu nyina ho so frɛ na no pa so fe na wia so fe na nwumre na menyina ho no ba wonwuma na wonni ya wo beye no me no no ho asa na me mehwede abu aten okay ehine fa ena nyankopon o sayare anaso ye yi no okogina nsuom de menim se Moses odu pokoko no de pomane tene so ana meboa ana odi Israel for ne de etwam me hunu ba bia se okogina nsuom enti se wo ye sofo na okogina nsuom a mimi gidi chem say you are talking to marine spirit okay mona mo kwa sorry yes mona mo kwa sorry nyankopon offer marine spirit da men kai se makan oba bia what I say na nanom na no mu dili okay eta no me kasa obeye hia ye hye obeye nwunu aye nwunu bebia wugidie wo bi obia ne wo nche say ye wo nsori o say ye dani o na mom ye nyina sum nyame baako ade na ye mfa de wo twuro num enya adwuma min kasa Pentecost sofo eye sene wa manche sofo min kasa Methodist sofo eye sene ye fan say bia o single asofo no bi na mom ebe ya din so ye bebo praise bi ni bi dua na ko kache praise bi kati say ya bo mi dua enti bedane mame mo ko asoro mati bi pay mati bi pay anti bi sen one man churches for na no mo dani dua no because ono no so ye service ma wi a o sa ko ye service asama another group because mo first mass mo second mass e bi ko third mass o ye de nya bre edu ko nsu hu no ko dani dua 87.9 wo muti se nkremofo sei o mutimi de odwan ebo afore de ma ye fen sei ala ana meboa ni nyina ya akwanche ne bi ba akwanche na wo beja akokɔ nsia kosua 32 snap sa ka ho ni fa okay ni gidie no gidie wo hefa me de trust am na ye adwuma gidie ene de hefa if onyi sofo ni free no so na exactly no nka say bia oye so konfo ba what I say oyi kokubu nsam eye na dwuma obi akwakosi na bo me pacho da bi o de ba na kase konfo bia zamia ya be kɔ no kwan ya konfo ne zawo no wo de ba na kase sofo ba bia zamia me se ya the Bible na mo kan no eno ne ye de bebisa wo nsam obi anka se ne nwuma wo ye ne enye o ba kwan ya wo fa so wo ye no eno no ho asem ene ye ka no okay se de na sofo apply life o ka no o che adom ni de ma wo bia wo yare na se sofo de ne nsa to mo ma so bompa ma anti bi
etimi ko eye wugidie no no ba sofo ko gina nso mu bo eda ne dua mi hu bi da na mi hye bi go trase nu ba bia da enti we no onye sofo ankasa sofo enye saade no okay I was almost baby or belong no corn boko. Mamma fa trust some name to from and I said in Yanko by yen in Numano and my yen sin it terrace. Yo, and my yen sin it terrace. Yes, Yayama, Obia, and I saw folk when I saw them. I say, why, Mom Payama, one top for ma. Let us say a honor and we send you home. Holy Spirit descending. Mamma, will be the same. No, piano, say, Mema Joa, Piamipia, Nimpia, Maybe. Me shall read the qua. Me shall read the call the minute demon na. Meti asori no. No share fish and way. No share guni paso san water. Se kwa na wasi akawa no. Na so wani tia. Omo kato me ya mo pa yen kata ntime me nkata me. Me so me gidie no no. No water anwai no water anwai no water anwai. Na me ja onam lane mu sa ba no de sa to me so. Ene a national anthem in the name of Jesus and a national anthem keke e free na numu banan so no nim din a o de sa to ma so sa na me gina me be je obi name ceremony me na be chimbe ye wa ceremony so ye na obu so be ye wa chi ni nyina awie ma so kra mama ye nyame adwuma na papa no da na obo bebu yaten yo obebu yaten sie ya ye nye ni ye ma me obeso mo boso mo a ye betoy obi antimi si ukwan obesum nyame soso a sum no kroje enti shina abranti be omo de yere omo di gunsuo nim 0243114497 0243114497 03224980035 also fry ma ye ni nkomo ni enhwe se ade ne twafa hada se e twafa na me obi say say snap no omo de yere na me ngina ho bio Roma for your first night. Good afternoon. Now where dear? I don't know about the temple block in here. Yeah, the Yamias. What I say, I could say book. Family come in, certain church men will shout for a while. Yeah, that's it. I would say like what was it? What far? And I was so far apart with what don't you? I am yet pass and the and to own consume ho me say e kire nyambo mo masala wan to mako ko ba no den bia no e de so for den bia okay me say me ni ko ko bo se bai so ba ko kuma se o ku tie be mani dire mo pa mu bi ko me na be ko ma no to no what did the 80 million so the burger what me say so ko share so what aja wo bu fu ede no o so nto ko ho asofu a o ko de de bia o de santo e me na kekeli se asofu obo ho e be de bia wa mu won Pamate. Hello, good afternoon. 0243-114497. Hello, good afternoon. Yeah, good afternoon, woman. If I try here, dear. Yanko pardon me, oh, me. Of a question, my son, my phone could be at the same time. Oh, me, mammy, one of the for Basso, any delay, maybe papa. Oh, me, Ghana for Nanka, can you pitch me to do? You pitch me, and then you need your métier. Okay. And I'll tell you, you fire one, this is anticipate, so for the yard, yes. The anticipate of money, the yard, and you are so there, connect your switch, you know, your name. So, we have a new problem in Yana, may you win a mere someone. And you go to the side that I never call for him. You will go also not a year. Okay. It's a young Christian for your senior meeting. Young Christian, young senior yummy. Not bad when you cry. No, young social can you do Yamini Panagata? You can't say an Ampadia. I saw for now for the Buya Papa. May I say, hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Me pa cho online ni mo nya bra on position wi e kakra me pa cho online ni mo nya 0243114497 0243114497 03224980035
Frey na yembo enkomo ewo na dwumadi a yedi ye no eso line no drop sa 0243114497 032249803 Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Pacho dini baby akasefi. Yeah, Pacho meet you. I think for now we do not want to know this point. I think the Dominic can bring about the committee. We are not going to do it. Yes, we are not going to do it. Okay. Okay. Gracias, de biatie ye why? 0243114497 ye befa calls be ba kumienu bi na ye di dwumadie no aba ewieye. Good afternoon. Yeah, afternoon. Me pacho di. Pacho jima pacho ye tie o. Pacho, First Corinthians chapter 6, verse 14. I think it is being a bit of so you picture of one poker. But it's so long poker. I mean, you can see any of the poker. People okay. Yo, bye. Yeah, that's a bye. When you are brepa. Mona, yeah, did you bet you know about the Riena last caller? Good afternoon. Good afternoon. Me pacho dini baby akasefi. Pacho from wine champon. O wine near champon, yet you. Pacho Obana also on class on a class or Kenyan something woman so me are so what I say, because what you say, yeah, any little man. I'm a young couple in the cheese, young couple, you are not here. I say, you're not here, what you are, and I was often say, or no, family. So, this is a very man, and make us a million. Let me nice and tell me about the catch for me, which is a person and most of and to the young call a comfort home. Yeah, what is your ability? I don't say ability, but I can't find also upon okay, me patrol you. Okay, yeah, that's it. Yeah, that's papa. Or no, and a last caller. Now, you did you made you no ebe yes, and yeah, no. Hey, last caller is Nedoso. Last caller. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me patrol dini baby akasefi. Me patrol, you're justice. Me patrol justice. Justice. Yes, please. Yes, you. Yes, please. About you, unfortunately, man, somebody have a background issue I'm not discussing, but then after me, say, and say, also to say, what chat, yeah, maybe, I'm not you can't see my handle, you're not. So for baby, I want any beer or the akoko snap, and a uncosia. No, they done it, it was soon. It's here because I'm so and I need your one and Tiana discussing. Okay, that's a very good question. But I think that the manner in which the person went by the who received the money is a suspect. Because me, that's why I make up. Okay. Maybe I said you're born there, or no, now you are seeing your born there. Okay. A part or no, but down your suffering, and then you suffer so. Every account okay. She's alive. I'm on the other person, other person. No, because you can see me. Danny Dianemano. Of course. Okay, and to believe that me and Danny Diabo. Yeah, that's papa. Your time not soon. Sorry, say ye travel no, but ye dancing so for one so contribution. Akoma Nsem Jumadie no ebaso ejwada ekopim efiada 12:30 na
ekopem 3 na ye de dwumadie no ebrel yesua enyama bebre ewo hanom wo asem wo ha kodanda bia fafa ye number so 0530507849 now ni production team members no endi enkomo ene ye pa dwumadie bi ho entma ekye mo say se ne ye de easy friday abano say ukwade bia so ye beka asase ho ensem edien no wo haw ene ukodanda ewo asase ho eno ena ye de eba so ukwade bia wo friend number ya me de to dwei na wo asase ho ensem bia nso a ukwade bia eho ena ye bedi nkomo lawyer fo beba so ahemfo beba so obia wo asase ho twaka de tie sa dwumadie na fatu ho fo na suade efri mu ye production team members no Nana Bila Kantanka, Madam Faustina Derry, Spartus Kojosa Akode, ena Beluchi, Nana Yao, ena Imano Kwame Vadi, omonso eboa ye streaming for any omo Mikey ye nyina. Ote Reverend Sia Apai Life enka, ote Queen Sabi Debra enka, ena ote Peggy so enka. Mia metina dwumadiem na me di chiame Beatrice Spiogabra ubetimi afre me Aunty B me sorry na sports eba ebusuapanyi oninam ha me hu pepe so shedai ba kunumu executive producer me am sweetheart little Akoma FM 87.9 sports papa eba